פיין, איז אונז האמיר ווען מען טראכט פון די חורבן זענען מיר אונז צוגעוואוינט צו טראכטן פון א בילדינג ברענען, יא דאס איז בעצם די imagery וואס מען האט פון די חורבן בית המקדש, און ווען מען עפנט יוסיפון און ס'איז זייער זייער לאנג און מען וויל זוכן די highlights ווייל אלעס אנדערש איז boring, זוכט מען דארט אויף ווי מ'האט אפילו נישט קיין נערוון צו ליינען וועגן די fortresses ארום ירושלים ווי מען בויט די, ס'איז right ס'איז מ'זוכט גלייך צו טרעפן ווי ער גייט אריין אין די בית המקדש און ווי די בית המקדש ברענט. די אמת איז אז אזוי ווי אונז האבן שוין געשמועסט אין אנהייב אז די בית המקדש ברענען איז די end פון די מעשה, ס'איז נישט די אנהייב פון די מעשה. און ביי די time די בית המקדש ברענט איז עס שוין איז כמעט א ישועה אפילו. חזל זאגן אין די גמרא אין יומא אז די בית המקדש השני איז חרוב געווארן אלס שנאת חינם. וואס איז די ווארט, וואס איז די פראבלעם פון שנאת חינם? און ס'איז דא, אינטערסאנט, אין איכה, מ'האט יעצט געליינט איכה, ס'ווערט נישט דערמאנט, די בבלים ווערן נישט דערמאנט אין איכה בכלל. א מורא'דיג אינטערסאנטע זאך. די ווארט בבל ווערט נישט דערמאנט אין איכה. און נאך מער, יא, על נהרות בבל, שם ישבנו גם בכינו בזכרנו את ציון. וואס שטייט דארט? ווען מ'בעט פאר נקמה אויף וואס די גוים האבן געטון, וואס שטייט דארט? זכור השם לבני אדום, מעשה, זכור השם לבני אדום את יום ירושלים האומרים אורי אורי עד יסוד בה. פשט איז, די גאנצע כעס פון די חורבן בית ראשון איז directed אויף די בני אדום. און עובדיה, וואס עובדיה איז, חזל זאגן איז א גר אדומי, איז עובדיה זייער א קליינע ספר אין תנך. די קלענסטע ספר happens to be. איז עובדיה איז איין קליינע נבואה אויף אדום, ס'הייבט זיך אן קטן נתתיך בגוים בוזי אתה מאוד, יא, איין מינוט יעצט דארף מען עס טרעפן, ווייל דארט קען איך שוין נישט אויסווענדיג, אבער. אה, ס'איז נאך דא, okay. ניין, ער פלעגט דא זיין, ער איז שוין נישט דא. איין מינוט, עמוס. שטייט אזוי. ער רעדט דארט, ער רעדט דארט אויף וואס גייט קומען, אויף וואס גייט קומען די צרות אויף אדום. יא, איך נכבש עזב נביא מצפיניו, עד הגבול של אחיך כל אנשי בריתך, יושיעך, יאכל לך אנשי דמיך, פיין, okay, okay, ס'גייט קומען צרות אויף אדום. מחמת אחיך יעקב תכסך בושה ונחרטה לעולם ביום עמדך מנגד, די טאג וואס דו ביסט געשטאנען מנגד, יא, ווען ער האט גע suffer ט, ביום שבות זרים חילו, ווען זרים האבן האבן איבערגענומען זיין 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 פארמעגן, ונכרים באו שעריו ועל ירושלים ידו גורל, גם אתה כאחד מהם. די טענה דא אויף עשיו איז, אז ביום עמדך מנגד, ביום שבות זרים חילו. פשט איז אזוי, דיין ברודער האט א פראבלעם. די טענה אויף עשיו דא איז אז הלא אח עשיו ליעקב. אדום, בבל, בבל איז איין זאך, בבל זענען רשעים, פיין. אזוי ווי ירמי' זאגט דארט אז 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 נבוכדנצר איז א מפץ ביד השם, נבוכדנצר איז בעצם אין א געוויסע sense די אייבערשטער'ס agent. Right? ווייל די אייבערשטער נוצט נבוכדנצר אויסצופירן זיין פורעניות וואס ער וויל טון אויף כלל ישראל. אבער אדום, וואס איז מיט דיך? ווער האט דיך געשטעלט? דו ביסט א ברודער, פארקערט, אידן לויפן אוועק, יא אידן זענען אין די אין די north, אידן זענען אין ירושלים, און זיי לויפן איבעראל, ווייל זיי זוכן איינער וואס גייט זיי ארייננעמען, זיי זענען געלאפן צו עשיו, און זיי ווארטן עשיו זאל זיי ארייננעמען. און גארנישט, עשיו שטייט דארט און גם אתה כאחד מהם, עשיו נעמט advantage פון אים, פארקערט, ווען ווען ער האט א שלעכטע טאג איז נעמט נעמט עשיו advantage פון אים. און וועגן דעם די נביא איז מורא'דיג איז ואל תרא ביום אחיך ביום נכרו ואל תשמח בני העיר, פיין. אל תביא בשער עמי ביום אידם, אל תרא גם אתה בריתי ביום אידם. ואל תעמד על הפרק להכריז את פליטיו, ואל תסגיר שרידיו ביום צרה. יא, אז אז דאס איז די טענה, די טענה איז אז עשיו איז עומד דארט בעצם ווען ער וואלט געדארפט העלפן, דארט ווען ער וואלט געדארפט זיין א ברודער האט ער betrayed, די פראבלעם איז די טענה אויף א ברודער וואס betrayed א צווייטע ברודער איז אזויפיל שווערער ווי סתם א אנדערע מענטש וואס נעמט advantage, ווייל בעצם דאס אז א מענטש נעמען advantage דאס איז acceptable, דאס איז די דאס איז די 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 פראבלעם פון שנאת חינם וואס איז געווען אין סוף בית שני איז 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 די נקודה אז די fact אז איין ברודער אז אז אידן צווישן זיך האבן זיך אזוי אויפגעגעסן און זיך אזוי undermined און undercut און backstabbed און גענומען advantage פון, דאס איז בעצם וואס האט געמאכט די בית המקדש א פלאץ וואס האט נישט קיין רעכט צו exist ן. so, אונז גיימיר דא אריינגיין אין די מעשה און עטס וועטס פארשטיין פארוואס דאס איז ממש די נקודה. היינט וויל איך רעדן, מ'האלט ממש דארט, מ'האלט אין א מורא'דיג אינטערעסאנטע חלק אין די מעשה, ווייל בעצם ווי אונז האמיר געענדיגט לעצטע מאל, איז פשוט לאמיר גיין די chain of events וואס איז געשען up to this point. אונז זעמיר יעצט אין sixty seven בערך. איך וואלט געזאגט אונז זעמיר ווינטער, ווינטער, ווינטער sixty seven sixty eight לכאורה. right? so וואס איז געשען דא איז, אז אנהייב, אנהייב ווי די, ווי עס האט זיך אויסגעשטעלט אז די אידן זענען אונטער די רוימען פאר 140 יאר, און זיי ליידן ווי זיי צרות יגון ואנחה, ברוחניות ובגשמיות, זיי דרוקן זיי, זיי פייניגן זיי, זיי זיי זענען מחלל די קודש, די מקדש, כלל ישראל, און ס'איז א געפערליכע situation, דא האט מען שוין מאריך געווען עיין שם שם. basically ס'איז געקומען א certain point ווי אידן האבן געמאכט א מרידה. זיי האבן מורד געווען, די מרידה האט זיך אנגעהויבן מיט דעם אז זיי האבן געסטאפט ברענגען די קרבן פאר קייזער, און ס'איז געווען די factions אין כלל ישראל וואס האט זיך צוטיילט, אין any case, די אידן האבן, די אידן אין ירושלים האבן געמאכט א מרידה, און יעצט פון די outset איז געווען צוויי parties, ממש בעצם, מען קען זאגן אז די מרידה איז declared געווארן ביי די קרבן, I guess גלייך נאך די קרבן תמיד whatever it was, דעמאלטס איז שוין געווען דא צוויי factions, ס'איז געווען די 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 pacifists, לאמיר זיי רופן די moderates, די קענסט מען קען זען חזל, זיכער רבי יוחנן בן זכאי שפעטער אין די קעמפ, דזשאסיפוס אין די קעמפ, די עלטערע כהנים גדולים זענען אין די קעמפ, און נאכדעם איז דא די היציגע חברה וואס ווילן וואס ווילן מאכן א מרידה, די קנאים. און מ'האט געזען אז פון די outset איז דא די split, ס'איז דא א split און they can't, they can't figure it out, they can't get, און דאס ווערט, די divide ווערט ברייטער און ברייטער און ברייטער, און די די ברייטער די divide ווערט, פאלן אריין נאך זאכן אינדערמיטן אויך. so, eventually האבן זיי געמאכט א full fledged uprising, גאנץ גליל איז געפאלן. ס'איז געווען אפאר ריזיגע גרויסע מלחמות דארט, ultimately די גליל איז געפאלן. און דא האלט מען יעצט. אונז האלט מיר אז נאך גליל איז געפאלן אינגאנצן. גליל איז שוין נישט דא. די אלע גרויסע strongholds, ס'איז געווען טבריה, ציפורי, יודפת, מגדל, ווי ס'איז היינט, גמלה און די גולן, די גאנצע פלאץ איז געפאלן, די איינציגסטע איז נאכדעם געווען גוש חלב און יוחנן, וואס יוחנן איז א אלטע אלטע סוחר וואס דזשאסיפוס האט א חשבון מיט, ווייל האט אים פיינט שנאת מוות ווייל ער האט אים האט געהאט צו טון מיט אים פריוואטערהייט, איז basically דארט האבן אונז געענדיגט נעכטן, ווי יוחנן פון גוש חלב איז אנטלאפן פון גוש חלב קיין ירושלים, און ער קומט אריין קיין ירושלים, איז די רוימער זענען נאך נישט דא, די רוימער האבן נאך א לאנגע צייט ביז זיי קומען אן דא, און די רוימער זענען נאך אין די גליל, זיי נעמען care פון זייער ביזנעס, they're tying up loose ends, און די אמת איז, די רוימער פאר זיי קומען קיין ירושלים זענען דאך א methodical army, so פאר זיי גייען אנקומען קיין ירושלים ווילן זיי זיכער מאכן אז מען קען זיי נישט attack ן פון די flank, so זיי זיי קענען נישט afford ן זאל זיין any באזעצטע ישוב ווי ס'איז נאך דא מורדים, ווי ס'איז נאך דא קנאים, פאר פאר זיי גייען attack ן ירושלים. so וועגן דעם, זיי קומען נאכנישט קיין ירושלים. זיי גייען ארום אין אדום, אין אדומיה. so אדומיה גייט מען רעדן אסאך דערפון. אדומיה איז sort of, ס'איז נישט פונקט אדום, ס'איז די גאנצע south פון ארץ ישראל, אונטער ירושלים, חברון area, דאס איז אדומיה. ס'איז בעצם וועגן אדום, ווייל ווייל ס' border ט אדום אויף די אנדערע זייט פון די ים המלח, איז דאס איז אדומיה. so זיי נעמען איבער גאנץ אידומיה און די גאנצע coast, זיי גייען ארום basically יעצט די Romans גייען ארום מאכן א שלאכט, יעדע שטאט ווי זיי קומען אן זיי הרג'נען יעדעם איינעם אנשים נשים וטף, slavery, די גאנצע די גאנצע game וואס מען האט געזען ביז יעצט, ס'איז דא זייער ווייניג resistance at this point אין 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 די rest פון ארץ ישראל, און so די Romans זענען זייער busy, זיי זענען נאכנישט זיי זענען נאכנישט גרייט פאר ירושלים, און זיי גייען נאך נעמען צייט ביז זיי גייען consolidate ן פאר זיי קומען אן קיין ירושלים. פיין, יוחנן דער חכם פון גוש חלב קומט אן קיין ירושלים. און ער קומט אן און ער זאגט האסט קיין אהנונג וואס איז געווען, און ער פארקויפט א מעשה אז די רוימים מען האט געמאכט מען האט געפייט גרויסע מלחמות, און די רוימים זענען בכלל נישט אזוי שטארק, מען קען זיי געווינען, און ער basically, איין זאך וואס ער האט יא, זייער משמע דורכאויס די גאנצע מעשה, האט ער געוויסע charisma, האט עפעס א מורא'דיגע charisma, ער האט סיי charisma און סיי ער shrewd, ער איז איז א איז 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 ער האט האט געוויסע qualities וואס מאכן אים א וואס געבן ער האט געוויסע leadership qualities, וועגן דעם האט ער אזוי פיינט געהאט דזשאסיפוס נאר ער האט געוואלט compete ן פאר די leadership, און ער האט ער האט ער האט זייער ליב power, און so ער קומט אריין קיין ירושלים און גלייך זעהט ער זיך אלס ער טרעפט זיך א א מענטשן ארום אים און הייבט אן convince ן די עולם אז מען קען אז מען דארף מורד זיין און מען קען מורד זיין און מען גייט מצליח זיין, און ער זעהט זיך so צו באקומען אביסל momentum מיט די מיט די קנאים אין ירושלים. יעצט די קנאים גלייבן אים יא ניין פונקטליך ווייל מען האט געהערט פון דעם אז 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 די גליל איז געפאלן אבער למעשה ער ער האט זיך ער האט באקומען א base, ער האט זיך אוועקגעשטעלט א base פון יונגע חברה וואס זיי זענען געווען זיינע שלעגערס, זיינע, זיי זענען געווען זיין זיין force, און און דזשאסיפוס זאגט דא א אינטערעסאנטע זאך, ער זאגט אז אין גאנץ ארץ ישראל, בעצם איז א מורא'דיגע, ס'איז כמעט one plus one, וואס דא געשען איז אזוי, די רוימים גייען ארום, און די רוימים זענען focused אויף איין זאך, זיי ווילן אוועקנעמען יעדע resistance. יעצט למעשה government איז נישט דא, ס'איז נישטא קיין functional government יעצט אין ארץ יהודה, ווייל מ'האלט אינמיטן א מלחמה. ווען ס'איז דא א מלחמה איז נישטא קיין government, נישטא קיין law and order בכלל, ווייל די נארמאלע institutions אין government איז דא א א אידישע government, ווייל ס'איז דאך א autonomous state, so איז דאך דא א אידישע government אין יעדע שטאט, און די אידישע government איז non-existent. so די police force, די courts, קיינער נישט דארט, קיינער ארבעט נישט, ס'איז נישט דא ווילאנג און די רוימים care נישט וואס דו טוסט ווייל ווילאנג ס'איז בערך אביסל אזוי ווי די British מיט די אראבער פאר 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 די state אזא מין דאס meaning זיי זענען נאר דארט צו זען אז מ'טשעפעט זיי נישט די רוימים זענען דארט צו זען אז מ'טשעפעט נישט רוים חוץ פון דעם they don't care what you do און ממילא וואס געשעהט איז אז אין אלע שטעט איז כל דאלים גבר ס'ווערט א גאנצע culture פון יעדער איינער גנב'ט פונעם צווייטן און ס'ווייל און די אמת איז און ס'נעמט אי לאו מרא שמלכות איש את רעהו חיים בלעו איז א מחיוב המציאות. ס'איז נישט ווייל די שלעכטע מענטש גייט הרג'נען א שוואכע מענטש, ס'איז ווייל ultimately היות ס'איז דא מענטשן וואס גנב'נען נאר נישט ווייל ס'איז דא א police, איז וועגן דעם אויב דו ווילסט דיך defend ן דארפסטו אויך ווערן א שלעגער, right? דו קענסט נישט דו קענסט נישט זיין א ערליכע מענטש אויב ס'איז דא אויב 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 די general מצב איז אז עס איז נישטא קיין law and order, אויב עס איז נישטא קיין law and order און דו ווילסט protect ן דיין משפחה, דארפסטו ווערן א דארפסטו ווערן א gangster, ס'איז די איינציגסטע ס'איז די איינציגסטע, דו דארפסט join ען א gang, דו דארפסט צאלן protection, דו דארפסט נעמען right? ס'איז די איינציגסטע וועג פון עס to make it work, אויב נישט גייען מענטשען נעמען advantage פון דיך, so וואס געשעט אז יעדער איינער דו ווייסט ווען יעדער איינער identify ט מיט א צווייטע clan מיט א צווייטע gang ווערט א culture פון crime, ס'איז געווארן א culture אין גאנץ ארץ יהודה, מ'רעדט נאכנישט פון ירושלים, ווייל כ'רעד ארום און ארום פון ירושלים, איז געווארן א מציאות אז די גאנצע עולם איז נישטא קיין law and order, ס'איז הפקרות, ס'איז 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 כל דאלים גבר אויף א extreme אופן, און so יעצט איז דא אסאך, איז דא אסאך שלעגערס, אסאך מענטשן, און חוץ פון דעם, דאס איז מצד פשוט די monetary situation, דאס איז די protection דאס, חוץ פון דעם איז ס'איז דא א עכטע rift אין די פאלק פון די פון פון חברה וואס האלטן אז מ'דארף מאכן שלום מיט די רוימען, און מענטשן וואס האלטן אז מ'דארף fight ן. און די rift איז מענער מיט ווייבער, ברידערס און שוועסטערס, ברידערס צווישן זיך, מענטשן וואס זענען שותפים יארן לאנג, קינדער, טאטעס, און זאג ס'ווערט א rift אין די פאלק אז ס'פשוט די עולם איז צופליקט, זאגסט נישטא קיין צוויי מענטשן וואס קענען רעדן איינער מיטן צווייטן, ווייל יעדער איינער האט א אנדערע opinion וואס מ'דארף דא טון politically, איז דא דו האלט, איך האלט אז דו ביסט א רוצח ווייל דו האלטסט אז מ'דארף fight ן, דו האלטסט אז איך בין א אז ווייסט מען איך בין א traitor, so די צוויי מענטשן קענען נישט רעדן, ווייל איך האלט דו ביסט א traitor און דו האלטסט איך בין א רוצח, און זענען צוויי ברידערס און פעטערס און דאס, און אזוי בעצם איז די גאנצע די גאנצע society איז געווארן deteriorated צו א געפערליכע צו א געפערליכע פארנעם, איז די אלע gangsters, למעשה איז דא מענטשן וואס זענען געווען אין די שטאט, און זיי האבן גע fight, זיי האבן שוין בא'גנב'עט יעדעם איינעם, זיי האבן זיך גענומען געלט, ווי גייען זיי יעצט? ס'איז נישטא וואס צו טון, דא איז שוין נישטא וועם צו בא'גנב'ענען, גייען זיי קיין ירושלים. so slowly קיין ירושלים האלטן אן אריינקומען מענטשן וואס זיי קומען אן מיט געלט, מיט געווער, מיט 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 א clan, און ירושלים basically ווערט ממש א מערת פריצים, אזוי ווי ירמי' זאגט. ס'ווערט א מערת פריצים, ס'ווערט אז אז יעדע, ס' leak ן אריין, און די אמת איז מ'מוז זיי אריינלאזן. מ'מוז זיי אריינלאזן און מ'וויל זיי אריינלאזן, דאס איז די זאך. די מענטשן וואס שטייען ביי די חומה פון ירושלים, ערשטנס איז דא א long standing policy אין ירושלים אז יעדע איד וואס קומט אן צו די שערים פון ירושלים מוז מען אים אריינלאזן no questions asked. דאס איז א אלטע אידישע policy. so וועגן וועגן דעם סתם אזוי גייט מען אים אריינלאזן. חוץ פון דעם דא קומט איינער אן מיט געווער און יעדער איינער וואס האט געווער איז א asset ווייל מען גייט דאך fight ן קעגן די רוימען. so יעדער איינער וואס האט געווער לאזט מען אריין. so מען לאזט אריין די אלע מענטשן און יעצט איז ירושלים בעצם זייער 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 א dangerous פלאץ. זייער נישט קיין safe פלאץ. add אין צו דעם mix add אזא איינער ווי יוחנן פון גוש חלב וואס ער האט charisma און ער ווייסט און ער איז א באנדיט און ער ווייסט וויאזוי איבערצורעדן מענטשן איז ער ווערט זייער שנעל אין קאנטראל פון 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 א געוויסע faction within די rebels און מען הייבט זיך אן הרג'נען אין ירושלים. פיין. דאס איז דאס איז דאס. יעצט ער איז וואס געשעהט איז אז דער יוחנן איז so וואס געשעהט? ער זאגט עס די ערשטע זאך איז זיי האבן גענומען די leadership, whatever leadership ס'איז, ס'איז געווען דארט א געוויסע leadership, ס'איז געווען, ס'איז, איך רעד נישט פון leadership מצד די leadership, ס'איז דא, איך רעד פון higher class לאמיר עס רופן, די aristocracy, so ס'איז געווען אפאר מענטשן אין די aristocracy, מענטשן וואס האבן געלט, וואס די מענטשן סיי זענען related צו לאמיר זאגן אגריפאס'ס משפחה, וואס מען קען זיי באשולדיגן אז זיי זענען traitors מיט רוים און די מיני זאכן, איז זיי האבן האבן זיי האבן זיי האבן זיי איינגעזעצט, און און יא so דאס איז דאס איז געווען די so די ערשטע זאך וואס יוחנן האט געטון איז אז ער האט איינגעזעצט א bunch פון noblemen לאמיר עס רופן noblemen חשובע מענטשן אין ירושלים respected מענטשן aristocratic מענטשן מענטשן וואס די עולם אין ירושלים האט genuinely ארויפגעקוקט און זיי האבן זיי איינגעזעצט כ'מיין ס'איז צען מענטשן געווען מ'האט זיי איינגעזעצט די פראבלעם איז מ'האט זיי איינגעזעצט די עולם אין ירושלים די המון עם וואס זענען די majority, ווייל אפילו ס'איז דא gangsters פון דא און שלעגערס פון דארט, אבער למעשה די majority זענען מענטשן וואס וואס פארקערט דאס איז זייער leadership, דאס איז זייערע מענטשן, און זיי האבן demanded answers פון יוחנן און קא, וואס איז פשט דו זעצט איין די מענטשן? so די אמת איז דעמאלטס האבן זיי געזען אז they ended up with a big problem, ווייל זיי האבן יעצט arrested מענטשן וואס זיי ווייסן נישט וואס צו טון מיט, זיי ווילן זיי נישט ארויסלאזן ווייל זיי ווילן זיי ווילן זייער געלט, זיי ווילן זיי הרג'נען ווייל זיי האבן זיי פיינט, די עולם קוקט ארויף אויף זיי און ס'איז נישט גוט אז עס זאל זיין מענטשן וואס קענען ארויפקוקן אויף, so וואס זיי האבן געטון איז זיי האבן זיי געהארגעט. so יעצט האבן זיי זייער אויפגערעגט די עולם אין ירושלים. so יוחנן און קא האבן יעצט געהארגעט חשובע class מענטשן אין ירושלים, און און מיט דעם איז זיי האבן געזאגט אז די מענטשן זענען מקורב צו רוים, און זיי האבן געוואלט אריינברענגען די Romans אין ירושלים, און יעצט אונז האבן שוין געזען אז די general sentiment אין ירושלים איז, ס'איז שוין נישט דא עכט א א א ס'איז נישט דא עכט קיין party וואס זאגט יעצט ירושלים officially הויך אז מ'דארף מאכן שלום מיט די רוימען. קיינער זאגט עס נישט הויך, מענטשן טראכטן עס אפשר, מענטשן מיינען עס, אבער די fight האט מען שוין, האט מען שוין געהאט, meaning די לעצטע מאל האט מען שוין געזען אז ס'איז געווען א גרויסע fight אין ירושלים, און ס'איז געווען א fight אין די בית המקדש, און דעמאלטס איז שוין געווען די, you know, האט מען שוין געזען אז אז למעשה ס'איז ס'איז שוין נישט דא די faction פון, יא פארקערט, פון ירושלים האט מען ארויסגעשיקט דזשאסיפוס מיט נאך אפאר חברה, און מ'האט אויסגעטיילט ארץ ישראל צו מאכן א נארמאלע resistance. so at this point די official חנן בן חנן וואס ער איז די moderate leadership אין ירושלים, so דער חנן בן חנן איז די כהן גדול, ער איז די moderate, אבער בעצם ער איז די ראש המורדים, ער איז די ראש המורדים אין ירושלים, יעצט ער איז נישט קיין טעראריסט, ער איז נישט קיין gangster, ער איז זייער א וואוילער גוטער מענטש, אבער ער האלט אז די ריכטיגע course of action at this point איז אז מען דארף גיין קעגן רוים. יעצט, so, so איז אזוי, so וואס געשעט דא איז אזוי, וואס געשעט דא איז אז נאכדעם וואס יוחנן וואס ער איז בעצם respected, meaning אזוי, ער איז דא געקומען מצד די, ער איז דא געקומען מצד די מורדים, right? ער איז דא מצד די מורדים און ער האט זיך געטראפן א געוויסע leadership within די within די מורדים. די פראבלעם איז ער איז געווען ער איז געווען א gangster, ער איז נישט געווען ער איז נישט געווען דא ideologically צו fight ן די רוימער, ער איז דא געווען פאר זיך אליינס, וועגן דעם וועגן דעם האט ער גענומען advantage פון די situation, און ער האט געהארגעט מענטשן וואס די עולם האט נישט געוואלט מען זאל הרג'נען, וואס מען האט נישט געדארפט הרג'נען, גוטע ערליכע וואוילע respectable מענטשן, איז יעצט איז that was too much, so וואס איז דא געשען איז אז, so וואס איז דא געשען איז אזוי, אה so די אמת איז, כ'האב אביסל די דאס, איי איי כ'האב גע jump ט אביסל, כ'וועל זאגן פארוואס, ווייל at this point די trouble makers וואס זיי האבן אריינגע leak ט וואס מ'האט פריער געשמועסט, זיי זענען אנגעקומען קיין ירושלים פון דא און פון דארט, יוחנן האט נאכנישט געהאט זיין האנט אויף די party. ס'איז בעצם איז אזוי, כ'האב גע jump ט. פשט איז אזוי, די situation אין ירושלים at this point איז אז ס'איז דא די general עולם אונטער די leadership פון די כהן גדול, חנן בן חנן, ער איז די כהן גדול, און נאכדעם איז דא, לאמיר זיי רופן לצורך הענין די סיקריקים, זיי זענען נישט פונקטליך, בכלל נישט, און בערך, אבער זיי זענען טעראריסטן. right? so ס'איז דא rebels און ס'איז דא טעראריסטס. דאס איז בעצם די צוויי parties יעצט. יעצט וואס איז געשען איז אז די טעראריסטס האבן געהארגעט די מענטשן און אויפגעמאכט די ליגנט, און נאכדעם יוחנן בעצם איז waiting for his moment, ער האט נאכנישט גענומען קאנטראל פון גארנישט, he is waiting for his moment. So יעצט וואס געשעט איז אזוי, חנן בן חנן ער דער כהן גדול, ער מאכט א ריזיגע אסיפה, ער רופט צוזאם גאנץ ירושלים, און ער, יעדער איינער respect אים, יעדער קוקט אים מורא'דיג שטארק ארויף, און ער גיבט א דרשה, ער איז א זקן, ער איז געווען דער כהן גדול, ער איז שוין נישט כהן, כהן גדול סוף בית שני האט זיך געטוישט ווי זאקן, יעדע יאר האט זיך געטוישט א כהן גדול, און ס'געהאט, די Roman governor האט געהאט א דעה, מ'האט געדארפט געבן שוחד פאר די Roman government, זיי האבן געהאט בעיקר די דעה, כ'מיין אגריפס אפילו, כ'מיין די דזשאב בעצם איז געווען אגריפס, ער האט ממנה געווען די כהונה גדולה. על כל פנים ס'האט נישט געהאט קיין נארמאלע סיסטעם, so יעדע יאר איז געווען א נייע כהן גדול, ס'האט זיך געווענדט ווער ס'האט געצאלט מער געלט. So חנן בן חנן איז אבער געווען זייער א respected former כהן גדול, יא די גאנצע ענין פון א כהן גדול וואס ששימש, אבער על כל פנים איז חנן בן חנן איז געווען די leadership אין ירושלים. So יעצט ער רופט צאם די עולם ירושלים און ער זאגט א דרשה רבותי, די מענטשן זענען נישט קיין מורדים, זיי ווילן נישט קיין חירות ציון, זיי ווילן נישט דא טון די עבודה, זיי באדערט נישט רוים, זיי באדערט נישט גארנישט, זיי זענען גנבים, און הייבט אן צו וויינען און ער זאגט זיי אז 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 יו נאו אז אוי לי וואס איך זעה די בית המקדש אין אזא situation, און איך וואלט סאך ענדערש געזען די בית המקדש חרוב ווי אזא situ ווי ווי מענטשן שטייען אין די בית המקדש זיי שיקערן זיי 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 fight ן זיי נוצן די בית המקדש אלס א battlefield, זיי נוצן די גאנצע קודש אלס זייערע יו נאו פריוואטע enterprise און זיי פירן טעראר פון די בית המקדש, ממש זייער א heartfelt דרשה, אפשר דרייסיג פערציג פסוקים דא איז איז די איז די דרשה וואס ער געבט דארט. און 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 די ער זאגט אין יענע point וואס האט גע trigger ט די meeting, די לעצטע מכה בפטיש האט גע trigger ט די meeting, איז געווען אז די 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 טעראריסטן האבן ממנה געווען א כהן גדול, דאס איז געווען די פראבלעם, זיי האבן ממנה געווען א כהן גדול א עם הארץ ממש, כאילו איינער וואס ווייסט נישט גארנישט, מען האט אים אנגעטון די בגדי כהונה, און ס'האט אויסגעזען ווי א show basically, ס'האט אויסגעזען ווי א ווי א אבי ער איז געווען ער האט בכלל נישט געוואוסט וואס ער טוט, און ס'איז געווען א joke, ס'איז ממש, ס'איז אויסגעזען ווי theater זאגט ער, און יעדער איינער וואס האט עס געזען, ער זאגט האט רבי שמעון גמליאל, ער mention ט אים ביי נאמען, זאגט רבי שמעון גמליאל האט זיך געבעטן ביי די חברה, נעמטס א צווייטן, נעמטס איינער וואס איז qualified, און אזוי האט מען גערופן דעם meeting, און ביי דעם meeting גיבט חנן בן חנן די גאנצע דרשה, און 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 ער און ער רעדט דארט וועגן, ער רעדט דארט וועגן וועגן tyranny, די tyranny פון די מענטשן וואס זיי impose ן אויף די גאנצע פאלק, א גאנצע לאנגע דרשה, ממש זייער, ס'איז זייער זייער painful די דרשה. און really וואס ער טוט איז, ער באשולדיגט די עולם, דאס איז זייער, דאס איז די דאס און די, ער באשולדיגט די עולם, ער זאגט, למעשה when all this started און ס'איז געווען נישט געשמאק, ווען מ'האט יענעם בא'גנב'עט ביסטו געווען שטיל, ווען מ'האט געטרויטן אויף יענעם איז האסטו גארנישט געטון, איז וואס געשעט, האסטו created א monster, און יעצט ווען ער קומט דיך fight ן קענסטו גארנישט טון, און ממילא, if we're not gonna stand up now, we're gonna make it stop to this now, זעמיר אונז אלע עבדים. פארגעס פון רוים, זעמיר עבדים פאר די טעראריסטן, מען קען גארנישט טון, האסט געזען זיי האבן געהארגעט די גאנצע class פון חשובע מענטשן וואס אונז אלע האבן זייער ליב, האסט געזען זיי האבן געמאכט א כהן גדול עפעס א puppet, זיי נוצן די בית המקדש אלס זייער אייגענע פלאץ, איז ווער רעדט פון רוים בכלל? רוים איז נישט אונזער concern, אונז האבן דא א ערנסטע פראבלעם. מיט דעם האט ער declared war אויף די אויף די אויף די אויף די אויף די שודדים, יא, sicarii, whatever, כ'ווייס נישט פונקטליך, פראבלעם איז ער נוצט terms interchangeably, אבער דאס איז נישט די point, יא, so מיט דעם האט חנן בן חנן declared war, די פראבלעם איז אז זיי האבן געהאט א אין, די מורדים, יעצט ס'איז confusing צו זאגן מורדים ווייל ביידע זענען דא מורדים, right, so מ'גייט זיי רופן, וואס גייען מיר זיי רופן? מ'גייט רופן די moderates קנאים, און מ'גייט רופן די אנדערע גייט מען רופן שודדים לאמיר זאגן, אדער דו ווייסט מ'גייט זיי רופן סיקריקים, יא so די סיקריקים איז זיי, זיי האבן געהאט א אין אז חנן בן חנן האט declared war אויף זיי, so זיי האבן preemptively האבן זיי האבן זיי ארויס גע charge ט פון די בית המקדש, ווייל יעצט חנן בן חנן האט יעצט געמאכט א ריזיגע meeting, רבי שמעון גמליאל האט גערופן די meeting, ס'איז געווען א ערנסטע ערנסטע meeting. וואס גאנץ ירושלים איז דארט געווען און basically די עולם ירושלים איז געווען convinced at this point אז אויב מען גייט נישט דא יעצט care נעמען פון די סיקריקים גייען מיר אונז אלע זיין עבדים פאר זיי און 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 ממילא די עולם איז געווען motivated זיי צו fight ן און פטור ווערן פון זיי. די פראבלעם איז אבער אז זיי האבן preemptively ארויסגעלאפן פון די בית המקדש און זיי זענען געקומען attack ן די עולם. יעצט למעשה אבער numbers האט געוואנען דא, ווייל די עולם איז געווען די majority, און זיי די טעראריסטן זענען געווען גע station ט, זיי האבן געהאט קאנטראל פון די בית המקדש, זענען געווען גע station ט אין די בית המקדש, און למעשה so זיי האבן פרובירט ארויסצוקומען, אבער די עולם האט זיי פשוט אריינגע push ט, מיט פון sheer numbers איז פון די האבן זיי פשוט נישט געקענט ארויסקומען, זיי האבן אנגעהויבן ארויסקומען האבן זיי צוריק גע push ט מער און מער און מער, ביז ביז מען האט. ביז זיי זענען נישט נאר by the way נישט נאר זענען זיי אריין אין די בית המקדש, נאר מ'האט זיי אריין גע push ט אין די עזרה, so פריער up to this point זענען די די radicals, די radicals זענען געווען אין, יא דאס איז זייער גוט, radicals און moderates איז בעסער, so די radicals זענען געווען אויף הר הבית, און די רעסט פון די עולם איז געווען אינדערויסן, נאכדעם so די radicals זענען ארויסגעגאנגען פון הר הבית. און די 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 rest פון די עולם, meaning די עם, האט זיי אריינגעשטופט נישט נאר צוריק אריין אין הר הבית, נאר eventually צוריק אריין אין די עזרה. so זיי זענען געווען besieged, זיי זענען געווען self besieged אין די עזרה, זיי האבן נישט געקענט ארויסקומען. so חנן בן חנן האט געזאגט די כהן גדול אז למעשה ער וויל נישט דא הרג'נען קיין מענטשן, עס איז די בית המקדש, און מען וויל נישט הרג'נען אידיש בלוט דא אין די בית המקדש, so ער האט געמאכט, ער האט אויך נישט געוואלט אפילו אז די גאנצע ירושלים זאל אריינקומען, ווייל ס'איז דא אסאך מענטשן וואס האבן זיך נישט מטהר געווען, און מען וויל נישט מטמא זיין הר הבית, די בית המקדש, איז האט ער גענומען 6000 מענטשן וואס זיי זענען געווען טהור, I guess זיי זענען געווען בחזקת טהרה, זיי זענען חברים whatever ס'איז געווען, ער האט גענומען 6000 מענטשן, זיי זענען געווען שומרים אויף די בית המקדש זיכער צו מאכן אז די trouble makers קומען נישט ארויס אין די בית המקדש, and they're kept at bay. איז בעצם די stage one דא איז געווען, לאמיר פשוט מאכן א קליינע recap, עס איז געווען אביסל noise ביי מיך אין קאפ, עס איז געווען noise דא אין די front, חברה רירטס איין אביסל. און די point איז אזוי, וואס איז דא געשען איז אזוי, יוחנן דערווייל איז שטיל, meaning ער ווארט, ער ווארט פאר זיין opportunity, ער קומט אריין, האט זיך א קליינע קבוצה פון trouble makers וואס טוען זיין שמוציגע ארבעט, אבער ער האט נאכנישט קאנטראל אויף קיין שום movement, ער scheme ט, דאס איז זיין ענין, ער scheme ט, און אין דעם איז ער מורא'דיג, again, מ'האט געשמועסט, ער איז shrewd, ער איז charismatic און ער ווארט פאר זיין מאמענט, ער גייט עס נישט טון א מינוט פארדעם. so, וואס איז יעצט דא למעשה איז, ירושלים איז פול מיט נעג, פול מיט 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 trouble makers, ס'איז פול מיט criminals, terrible, ממש, יעצט די criminals זענען אין די בית המקדש, דארט איז די extreme radicals, זיי זענען אין די בית המקדש, זיי קומען זיך נישט אויס מיט קיינעם. זיי זענען בכלל בעצם זענען זיי נישט אינטערעסירט אין גארנישט, זיי זענען אינטערעסירט אין זיך אליינס. יעצט די rest פון די עולם, אונטער די leadership פון רבי שמעון בן גמליאל, אונטער און פון חנן בן חנן און יהושע בן גמלא, ס'איז נעמען וואס אונז אלע פון די נעמען קען מיר אונז, איז די אונטער די leadership, די לעצטע צוויי חנן בן חנן און יהושע בן גמלא זענען עלטערע כהנים גדולים, זיי ביידע זענען געווען כהנים גדולים, יהושע בן גמלא ווערט דערמאנט אין די משנה, ווערט דערמאנט אין די גמרא, ווערט דערמאנט אין משנה, פארשידענע זאכן וואס ער האט יא, יום כיפור. איז יום כיפור, איך מיין ער האט געמאכט די קלפי של זהב, און און ברם זכר עושה איש לטוב ישיבה גם לשמו שמואל אי נשתכח תורה מישראל, ער האט צוזאמגענומען קינדער, יא דאס איז יהושע בן גמלא איז איז א נאמען וואס מען קען אלס זייער א respected מענטש אין חזל, איז געווען א כהן גדול, איך מיין גראדע ער האט געקויפט די כהונה גדולה די גמרא אין יומא, אבער אבער זיין מאמע האט עס געקויפט אפשר איך געדענק נישט, אבער. אבער איז זייער א respected מענטש, א respected מענטש סיי אין די גמרא, און און זכר צדיק לברכה, יא, על כל פנים, איז איז דא יהושע בן גמלא, רבי שמעון בן גמליאל, חנן בן חנן, זיי זענען די leadership, און זיי זאגן פאר די עולם אז אז די חברה אין די בית המקדש זענען א פראבלעם, מען דארף פטור ווערן פון זיי, און דא הייבט זיך אן א real א real מלחמה, און למעשה יעצט זענען זיי אין די בית המקדש. יעצט at this point געשעט אזוי, יוחנן איז ביי אלע די meetings, פון חנן בן חנן, רבי שמעון גמליאל, די אלע meetings, יוחנן יוחנן גוש חלב איז דארט, ווייל ער בעצם, ער האט זיך קיינמאל נישט דערקלערט אלס פארקערט, ער איז איינער פון די general leadership פון כלל ישראל. און די פראבלעם איז אבער אז יעדע מאל ס'איז געווען זיי האבן געמ strategized, דאס איז א מלחמה, right? so יעדע מאל ס'איז געווען עפעס א strategy, somehow ליגט אין די מורדים, די radicals got hold of it. און זיי האבן אנגעהויבן טראכטן ווער ס'קען זיין, און למעשה יוחנן because ער האט געוואלט אזוי נישט raise ן קיין suspicion, he went out of his way צו ווייזן ווי loyal ער איז, למעשה האט מען אים גלייך חושד געווען. so מ'האט אים חושד געווען, און מ'האט אים געמאכט שווערן א שבועה חמורה אז ער גייט נישט betray ען קיין שום information צו די מורדים, און ער האט געשוואוירן און מ'האט אים געגלייבט. יא דאס איז נאך געווען א צייט ווען איינער האט געשוואוירן האט מען אים געגלייבט. און by the way ס'איז נישט די ערשטע מאל אין די מעשה וואס א מענטש שווערט און מען גלייבט אים, און ס'איז assumed אז ער האט געשוואוירן, איך מיין ווי קען ער זאגן ליגנט, ער האט דאך געשוואוירן. איז so ער האט געשוואוירן פאר חנן בן חנן אז ער גייט נישט גארנישט זאגן פאר די פאר די חברה דארט. און יעצט איז ער געגאנגען און ער ער איז געגאנגען צו דעם צו דעם צו דעם חברה אין די בית המקדש, אה און נישט נאר דעם, יעצט ווייל ער איז דאך אזא איש נאמן, ווייל ער האט דאך געשוואוירן, איז יעצט גייט ער serve ן אלס די middleman צווישן די די moderates, יא, צווישן די leadership און צווישן די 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 radicals. יעצט וואס דארף מען moderation mediation דא? מען דארף די mediation ווייל ווייל חנן בן חנן יהושע בן גמלא און קאו ווילן נישט קיין מלחמה. זיי זאגן פאר זיי הערטס מיך אויס, הערטס אויף צו fight ן, אונז ווילן נישט הרג'נען מענטשן, ס'איז בית המקדש by the way, מען וויל נישט דא, ס'איז ס'איז מען וויל זיך נישט מטמא זיין מיט אונזערע מלחמות, מען וויל זיך נישט מטמא זיין מיט מיט הרג'נען קיינעם, לאמיר זעהן צו מען קען מאכן א truce, עפעס א deal, עפעס א זאך, און מ'האט, וועם דארף מען טרעפן דא אלס א middleman? איז יוחנן, יוחנן איז געווען די middleman, יוחנן קומט אן צו די חברה אין די בית המקדש, און ער, again, ער וויל power, ער זאגט זיי אזוי, איך האב inside information, אז חנן בן חנן און יהושע בן גמלא ווילן מאכן. א deal מיט די רוימים, און basically זיי האבן גערופן די רוימים שוין, די רוימים זענען אויפן וועג, זיי האבן גערופן די רוימים אז זיי זאלן קומען פטור ווערן פון ענק, so basically זיי האבן געמאכט א deal מיט די רוימים, זיי זענען מסכים אונטערצוגיין status quo, right, זיי בעצם ווילן צוריק גיין ווען די רוימים זענען אין קאנטראל, און זיי האבן גערופן די רוימים זאלן ענק זאלן פטור ווערן פון ענק. איז וואס גיימער טון יעצט? so ער זאגט זיי הער מיך אויס, איך קען ענק נישט העלפן, איך ווייס נישט וויפיל צייט ענק האבן, time is not on your side, און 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 you know, it's, I don't know what you should do, you might, יעצט again, דו ביסט דא איינגעשפארט אין בית המקדש, דו קענסט גארנישט טון, אויב די רוימים קומען פון אינדרויסן און דו קענסט גארנישט טון, I wish I would be, I wish I could come up with an idea for you, כ'מיין, וואס דארף מען דא טון? so ער זאגט אים, אפשר דארף מען help פון אינדרויסן. און זשיזיווע זאגט, ווען ער האט געזאגט אז מען דארף help פון אינדרויסן האט יעדער איינער געוואוסט וואס ער מיינט, אבער ער האט נישט געקענט זאגן הויך. וואס ער האט געמיינט איז די אדומים. so די Idumeans, so אונז האבן געשמועסט אז די south פון ארץ ישראל, די south פון ארץ יהודה בעסער צו זאגן, הייסט אידומיה, יא, ס'איז ווי ס' border ט מיט אדום, און דארט, אידומיה בעצם איז געווען א גאנצע פאלק פון גוים, וואס בימי חשמונאים האבן זיי אדורכגעגאנגען א forced conversion basically, so ס'איז געווען א ריזיגע פאלק פון הורדוס למשל איז געקומען פון דארט, יא, אונז האבן געשמועסט הורדוס איז טאטע געווען א גר אדומי, ס'איז יענע גר אדומי, ס'איז יענע, ס'איז יענע פלאץ, אידומיען, איז יענע גאנצע society זענען געווען אידן, זענען געווען אידן נישט ethnically, ethnically זענען זיי מסתם אדומים, אבער איך ווייס נישט ethnically וואס זיי זענען, זיי זענען נישט אידן, זיי זענען גרים, זיי זענען בעצם א גאנצע א גאנצע פאלק פון גרים, און זיי זענען gangsters, שלעגערס, אלע מידות מושחתות וואס אידן האבן נישט נאטירליך, איז זיי זענען געמאכט פאר די דזשאב, און so וואס יוחנן דא איז מציע, נישט בפירוש, אז לאמיר שיקן זיי א משלחת, און מען וועט זיי פארקויפן אז אז די leadership דא וויל מאכן א deal מיט די Romans, זיי מוזן שנעל קומען. און אזוי טוט מען, מען האט געשיקט א משלחת, צוויי חברה וואס קענען דאס, זיי זענען אנגעקומען צו אידומיה, און זיי זאגן פאר די עולם דארט אז די Romans זענען אויפן וועג, ווייל יהושע בן גמלא און חנן בן חנן האבן גערופן דאס, און מען דארף שוין קומען. יהושע זאגט אז within minutes, נאך פאר די צייט וואס זיי האבן געטראכט האבן זיי געהאט צוואנציג טויזנט מענטשן מיט געווער, זענען געווען גרייט צו fight ן און אויף די march. so basically, איך ווייס נישט צו ס'איז יענע נאכט, ממש ultimately, ממש אין יענע נקודה, גלייך נאך מ'האט זיי גערופן זענען זיי אנגעקומען, און ס'האט געמארטשט קיין ירושלים 20,000 Idumeans, און זענען געקומען אינדרויסן פון ירושלים. די leadership אין ירושלים געפינט אויס, זיי מאכן צו די טיר, דאס איז די ערשטע זאך. זיי מאכן צו די טיר, זיי זעען אינדרויסן פון ירושלים 20,000 Idumeans. איז איז יהושע בן גמלא גייט ארויף די חומה, און האלט א beautiful דרשה. אין די דרשה זאגט ער, וואס האט, פארוואס זענען ענק דא? ווער האט ענק גערופן? פארוואס זענען ענק דא? פארוואס זענען ענק געקומען אזוי שנעל? פשט איז אזוי, ער זאגט איך בין זייער suspicious, בעצם איך מיין אז אפילו ווען אונז רופן ענק אז די רוימים זענען טאקע דא, וואלטן ענק אויך נישט געקומען אזוי שנעל. נאר וואס, די ענק זענען שלעגערס. למה, אונז האבן געזען יא למה לך זרז אצל העורב ומפני שימינו. איז זאלסט וויסן אז די מענטשן וואס האבן אים גערופן זענען סאך גרעסערע זענען זאגסט נישט דא קיין איין ער זאגט ער זאגט דארט איך קען אדורך גיין נאמען ביי נאמען פון די מענטשן וואס האבן אים גערופן פון די גאנצע class פון מענטשן אין די בית המקדש וואס זענען דארט דאס נישט דא קיין איין מענטש וואס איז נישט חייב דארט אלף אלפי מיתות זענען א באנדע criminals פון די ערגסטע level און זיי האבן געטון יעדע crime אין די book און ממילא וואס דארפסטו דיך צוזאמשטעלן מיט אזעלכע מענטשן זענען terrible people פארוואס זאגט ער בעצם איך האב דריי offers פאר ענק איך האב דריי אנדערע offers איינס איז אז זיי קומען אריין אין ירושלים דו העלפסט אונז ארויס. קום fight אויף אונזער זייט, לאמיר צוזאמען פטור ווערן פון די parasites. ס'דא דארט מענטשן אין ירושלים וואס threaten ען אלע פון אונז, לאמיר ביידע לאמיר ביידע fight ן קעגן זיי. די צווייטע option איז, דו ווייסט וואס, גלייב מיך נישט, דו מוזט נישט fight ן פאר מיין זייט, judge for yourself, קום אריין קיין ירושלים, check אויס די שטאט, זיי זאגן אז אונז אונז זעמיר די פראבלעם, no problem, איך לאז עס פאר דיין פאר דיין discretion, לייג אראפ דיינע געווער, מיר קומען נישט fight ן, אויב דו ווילסט fight ן דארפסטו קומען fight ן פאר אונז, אבער אויב דו ווילסט, לייג אראפ דיינע געווער, און קום אריין, קום אריין אלס א judge, קום אריין אלס אן objective party, לאמיר זען ווער ס'איז דא שולדיג און נאכדעם וועלן מיר זען וואס מ'דארף דא טון. און אויב ווילסטו נישט ביידע פון די זאכן האב איך א געוואלדיגע עצה. שטעל אויב דו ווילסט דווקא fight ן, און אויב דו און אויב דו גלייבסט דווקא אז אונז האבן גערופן די רוימים, איז you know what, איז אויב אזוי, לויט ענקער מעשה זענען דאך די רוימים אויפן וועג. איז אויב אזוי, איז ווארט דארט און נעם, נעם, דו ביסט דאך געקומען protect ן וועגן פאר די רוימים. איז זיי מקבל פנים די רוימים, עטס זיין דא די ערשטע וואס זיי מקבל פנים זיין. איז perfect, ענק serve ן בעצם א מורא'דיגע defensive purpose פון די פאקט אז ענק זענען אינדרויסן פון די חומה, אזוי קען ענק זיין די ערשטע וואס וועלן מקבל פנים זיין די רוימים, און finish. און דאס איז דאך די איינציגסטע סיבה פארוואס דו ביסט דא בכלל, אויב דו אליין גלייבסט נישט די מעשה וואלסטו דאך נישט דא געווען. דאס איז זיין דרשה. די Idumeans זענען זייער נישט happy מיט די דרשה, און זיי שטעלן זיך אויף און זיי האבן זייער ראש, כ'ווייס ווי ער הייסט, און ער גיבט אויך א דרשה, און ער זאגט, איז עס זייער זייער א cynical דרשה, אבער basically ער זאגט, ס'איז זייער funny אז דו זאגסט אז ס'איז דא דא מענטשן וואס זענען tyrants, מענטשן וואס זענען טעראריסטן, יוחנן, whatever, און קאו, די אלע מענטשן וואס זענען terrible people, זאגט ער, לאמיר נישט פארגעסן, ווער besieged וועם? דו besieged איין class פון מענטשן אין די בית המקדש, און נאך א גאנצע group פון מענטשן לאזטו נישט אריין אין ירושלים, וואס דאס איז שוין א אלטע אלטע חוק אין ירושלים אז יעדע איד וואס קומט לאזט מען אים אריין, און דו ביסט כאילו, דו ביסט די, דו ביסט די וואוילע איד דא, דו בא'עוול'סט אונז, דו בא'עוול'סט זיי, און דו ביסט נאך די victim נאך אויכעט. קיצור, ממש געפערליך, דאס איז דאס. okay, so וואס קען מען טון? זיי זענען אויסגעשפארט, זיי זיצן דארט. די פראבלעם איז אז יענע נאכט איז אראפגעקומען א געפערליכע storm. נישט א שרעקליכע storm, א storm וואס מאכט זיך נישט יעדן טאג, און יעצט די שאלה יעצט די חברה האבן נישט געקענט אהיים גיין ווייל ס'איז זיי נישט געפאסט צוריק גיין, זענען געקומען דא all the way זענען דא גרייט צו fight ן, צוריק גיין קענען זיי נישט, איז פיין זענען אויסגעשפארט וואס קענען זיי טון? meanwhile איז דא א meeting יעצט אין די בית המקדש, און די meeting אין די בית המקדש איז אזוי, אונז האבן דא צוואנציג טויזנט חברה אינדרויסן פון די חומה, מען דארף סך הכל, מען דארף דא מאכן א וועג, so עס איז געווען א גאנצע group פון חברה וואס זיי האבן געוואלט פשוט ארויסלויפן און גיין עפענען די טיר, און מענטשן גייען פאלן, אבער למעשה ultimately איז וועט איינער קענען אנקומען און עפענען די טיר. דאס איז ניקס. די meeting, מ'האט דאס געניקסט, דאס איז א stupid idea, okay פיין. וואס יא? so וואס איז געבליבן איז אז ס'איז א גרויסע storm. און א גרויסע storm, און די חברה אינדרויסן זענען דאך נישט קיין threat פאר די פאר די שומרים, right? ווייל זיי זענען אינדרויסן, זיי זענען אינעווייניג, און finish, קענסט גארנישט טון. so זאגט לאמיר ווארטן אביסל, מ'וועט ווארטן אביסל, א גרויסע storm, די חברה וועלן זיך, ווייסט מען, זיי וועלן זיך באהאלטן אונטער whatever זיי גייען זיך באהאלטן, זיי זאלן איינשלאפן. so מ'וועט ווארטן, לאמיר ווארטן אפאר שעה, און מ'וועט גיין שטילערהייט ווען זיי שלאפן און מ'וועט גיין עפענען די טיר. און אזוי האבן זיי געטון, און ס'איז געלונגען. און ווייל ס'איז גענומען אפאר שעה, און די נארמאל, פשט אזוי, ווען דו ווען דו watch סט די חומה, איז דא חברה, איז דא שומרים וואס watch ן די שומרים, right? ס'איז דא watch towers, און נאכדעם איז דא שומרים אויף די גאנצע חומה, און מענטשן גייען ארויס אז זיי מאכן rounds, און יא, ס'איז דאך דא כל מיני משמרות. אבער אויב ס'איז דא א ריזיגע storm, איז איז באהאלט זיך יעדער איינער, און מ'שלאפט איין ווען מ'באהאלט זיך. פיין. זענען ארויס, האבן געעפנט די טיר, און די קנאים זאגן דארט פאר די פאר די חברה אינדערויסן, אז fight נישט יעצט גארנישט, ווייל די פראבלעם איז אויב דו גייסט אויפוועקן די שטאט פאר דו האסט משחרר געווען די מענטשן פון די בית המקדש, איז דעמאלטס די עולם, די גאנצע שטאט גייט gang up קעגן דיך, ווייל די שטאט למעשה איז געווען מיט די leadership, מיט חנן בחנן און co. און ממילא איז, טו נישט גארנישט, די ערשטע זאך איז מ'גייט צו בית המקדש, מ'גייט עפענען די בית המקדש, און נאכדעם let all hell break loose. און אזוי האבן זיי געטון, זיי זענען געגאנגען צו בית המקדש, זיי האבן משחרר געווען די בית המקדש, און דאס האט זיך געטון אין בית המקדש א געפערליכע געפערליכע מלחמה. און אין, מען רעדט דאך דא ממש אין די עזרה, right? ווייל זיי זענען געגאנגען עפענען די עזרה, און דארט איז געווען 6000 מענטשן וואס זענען געווען אויפן משמר בעצם. און יעצט, די פראבלעם איז, יעצט זעען זיי אז זיי fight ן נישט נאר קעגן די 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 radicals פון אינעווענדיג, זיי fight ן קעגן די Idumeans. איז די Idumeans האבן געהאט א reputation, ס'איז נישט נאר זיי האבן געהאט numbers דא, צוואנציג טויזנט מענטשן, ווייל אפילו זיי צוואנציג טויזנט מענטשן אין ירושלים קען זיין ס'וואלט נאך געווען מער, you know, ס'איז נאך געווען וועם צו fight ן. אבער די פראבלעם איז זיי האבן געהאט א reputation ווי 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 בלוט דורשטיגע רוצחים וואס האבן נישט קיין, uncivilized, barbarians. זיי האבן געהאט א barbarian reputation. פיין, וואס האבן זיי געטון? יענע טאג מיין איך שרייבט ער איז געהארגעט געווארן אין די בית המקדש, אכט און א האלב טויזנט מענטשן זענען געהארגעט געווארן אין די בית המקדש אין די עזרה. די עזרה האט גערינען בלוט ממש דאס. דאס איז געווען יענע נאכט. למעשה די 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 חברה זענען ארויסגעקומען, די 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 radicals, they got their way out, and they fought their way through the entire city, זענען געגאנגען הויז צו הויז. ערשט זענען זיי געגאנגען צו חנן כהן גדול און יהושע בן גמלא, און זיי האבן זיי ביידע געהארגעט. זיי האבן געהארגעט ביידע פון די מענטשן, און און נישט נאר זיי האבן זיי געהארגעט, זענען געשטאנען אויף זייערע טויטע גופים, און זיי האבן, זיי האבן, זיי האבן, זיי האבן, קיצור, זיי האבן מחרף און מגדף, זיי זענען געווען classless מענטשן. און און זיי, זיי האבן זיי ממש, און זיי האבן גענומען זייער גופים, זיי האבן עס געווארפן, כ'מיין זיי האבן עס געווארפן איבער די חומה, ממש horrible horrible treatment פון מענטשן וואס רוב כלל ישראל האט ארויפגעקוקט אויף זיי, זיי זענען געווען מענטשן, יא, עד היום אין משניות איז איז ער זכר לטוב, דאס, יהושע בן גמלא, מענטשן וואס זענען זייער respected, און so די חברה זענען געווען uncivilized, so basically די פראבלעם דא געשען איז אז די קנאים האבן געברענגט backup מענטשן וואס זענען completely unleashed חיות רעות, און וואס איז יעצט געשען אין ירושלים איז אז זיי זענען געגאנגען פארברענט די גאנצע שטאט, געהארגעט מענטשן, ער געבט numbers דא מיין איך פון די מענטשן וואס זיי האבן דא געהארגעט, ס'איז unbelievable, זיי זענען געגאנגען דא. איין מינוט, לאמיר זעהן דא ווי ווי איז דאס. איז איט anyone וואס ער זאגט אז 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 זיי האבן געהארגעט אזויפיל מענטשן אז anyone וואס האט זיך פראבירט קעגן שטעלן איז פשוט זיי האבן געהארגעט אבער anyone וואס האט געגאנגען באגראבן א קרוב זיינער וואס איז געשטארבן האבן זיי געהארגעט ווייל דאס איז געווען א מרידה זאגט מענטשן זענען געגאנגען אינמיטן נאכט מיט אביסל זאמד ארויף גיסן אויף די אויף זייערע קרובים פשוט צו געבן עפעס א sense פון קבורה אבער איינער וואס האט געוויינט איינער וואס האט געוויינט האט מען געהארגעט מען האט נישט גע און ס'איז געווארן א reign of terror ס'איז געווארן ממש א reign of terror די reign of terror איז געווען די קאפ דערפון איז געווען יוחנן פון גוש חלב ווייל ער איז דאך געווען דער וואס האט אריינגעברענגט ס'איז דאך אלץ געווען זיין עצה right דאס איז געווען זיין rise זיין rise to power ווייל זיין rise to power איז אז ער האט דא בעצם געברענגט ער האט גענומען מיט דעם מיט דעם אז ער איז געווען דער וואס האט משחרר געווען די radicals פון די בית המקדש און ער האט געברענגט די backing פון די אידומיענס איז ער געווארן ער איז געווארן de facto די head פון די פון די movement און ער איז געווען א tyrant איז יעצט איז דא דא איז איז ירושלים איז governed ביי א reign of terror ווי ער זאגט מען קען נישט גיין אין די גאס פשוט אזוי אזויפיל טויטע גופים און anyone וואס וויל ארויסלויפן by the way הרג'ט מען אים ביי די שער so מענטשן וואס ווילן ארויסלויפן פאר safety און זיך גיין ראטעווען און גיין צו די רוימים אדער גיין wherever איז זאגט ער די גאנצע שער איז געווען piles פון corpses דארט קיינעם נישט באערדיגט מען האט נישט געלאזט באערדיגן איז זאגט ס'איז געווען ממש א א א ס'איז געווען ממש א פחד איז און נאכדעם זענען זיי געגאנגען בעצם, דאס איז א חלק פון יעדע reign of terror, איז יעדער איינער וואס איז חשוד, יא ווייל, נו, עס איז דא ערשט די מענטשן that you can get away with killing, right? דו קענסט דאך הרג'נען יעדע איינער וואס דו האסט א האלבע תירוץ צו הרג'נען, און נאכדעם די מענטשן וואס דו קענסט נישט הרג'נען, so פאר זיי דארפסטו arrest ן, so מ'האט אנגעהויבן arrest ן מענטשן, און זיי האבן arrested טויזענטער טויזענטער מענטשן, זיי האבן arrested מענטשן און מ'האט זיי, יא, יעדע מענטש מ'האט arrested איז האט מען געפייניגט, איז מ'האט פשוט געפייניגט prisoners פאר information, פאר intelligence, סתם צו דערגיין די יארן, און ווען מ'האט געפייניגט איינעם צופיל האט מען אים געהארגעט, און אזוי איז געווען טויזענטער מענטשן אין captivity, און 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 דאס איז די situation, יא so די אידומיענס גייען ארום, so פשט אזוי, די way that it's split up at this point איז, אז ס'איז דא, די גאנצע שטאט האט נישט קיין leadership יעצט, ווייל חנן בן חנן און יהושע בן גמלא זענען שוין נישט דא, מיט א מיתה משונה, זיי זענען שוין נישט דא, די יוחנן און גוש חלב איז איז מושל אויף די שטאט מיט א מיט א terrible מיט א terrible reign of terror, און ער האט 20 טויזנט אידומיענס עושה רצונו. so. די זיי זענען יא so ער זאגט די מסתם א דוגמא פאר די פאר די פאר די פאר די וויאזוי די culture וואס איז דארט פארגעגאנגען איז אז ס'איז געווען א מענטש געווען זייער א רייכע מענטש א מורא'דיגע respected מענטש יעדער האט אים ארויפגעקוקט ער איז געווען איינער וואס אין ירושלים איז ער געווען זייער א ארויפגעקוקטע מענטש ער איז געווען א חשוב'ע מענטש כאילו איינער פון די נשיאי פנים אין ירושלים און ער די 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 radicals האבן אים דאך נישט ליב געהאט so וואס זיי האבן געטון איז זיי האבן אים געברענגט צו די סנהדרין מען האט געזאגט אז ער איז חייב מיתה ווייל ער וויל גיין צו די רוימים. און זיי האבן געמאכט, און זיי האבן געמאכט א גאנצע official case, מ'האט געברענגט עדים, מ'האט געברענגט א prosecutor, right, so די prosecutor שטייט דא און ער איז מעיד וועגן דעם מענטש אז ער איז א געמיינע יונג און און מען דארף אים הרג'נען. און די סנהדרין איז convened דארט, און די סנהדרין האט basically געזאגט פה אחד אז די מענטש איז innocent, און אויב מ'גייט אים הרג'נען גייען מיר צוזאמען שטארבן מיט אים. דאס איז די situation, מ'האט געמאכט א show trial, און און די מענטשן, meaning וואס האבן any decency, און און למעשה, so אנשטאטס, so בעצם דא זעסטו וואסערע פיקחים זיי זענען, ווייל אנשטאטס הרג'נען סנהדרין, האבן זיי basically they got away with a warning, און יעצט זענען סנהדרין אהיים געגאנגען און זיי האבן געזען וואס מ'קען, אה so וואס איז געשען איז, דאס איז דאך אין די לשכת הגזית אין די בית המקדש, זינט די לשכת הגזית איז איינער פון די מורדים זענען צוגעגאנגען צו די מענטשן און האבן געהארגעט אויפן פלאץ. right so אנשטאטס מ'זאל אים הרג'נען legally, legally האט מען דאך נישט קיין תירוץ אים צו הרג'נען, פארקערט legally האט מען גע'פסק'נט אז ער איז innocent, האט אים געהארגעט אויפן פלאץ און ער האט געזאגט אה זייער גוט, מורא'דיג innocent. און יעצט איז די די מאמענט בעצם איז יעדע מענטש פון די 70 חברה דארט אין די סנהדרין וואס זענען דארט געזעצן זענען אהיים געגאנגען און עס פארציילט, און יעצט די אזא זאך מאכט א פחד און א בהלה אין שטאט, און דאס איז די situation, דאס איז די culture אין ירושלים. די אידומעינס למעשה איז ער זאגט אז זיי זענען געקומען בעצם צו הכרה אז עס איז דא עס איז דא אין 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 עברית אזא saying אידיוט שימושי, useful idiot. יא ס'דאך דא די יסוד אז at a certain point כאפסטו אז יענער נוצט דיך אויס צו זיין אז דו ביסט יענעמ'ס אידיאט. right? so at a certain point האבן זיי געכאפט אז דער יוחנן דא, וואס וואס האבן אונז פון אים? פשט אזוי, פארוואס זעמיר אונז דא? אונז זעמיר דא ווייל אונז זעמיר געקומען protect ן ירושלים. וואס איז מיר protect ן ירושלים? מ'הרג'ט דאך דא, מ'רצח'ט דא, וועם protect מען? protect קיין קיינער, איינער דארף protection, איינער, קיצור, זיי האבן געכאפט אז מ'האט זיי גענוצט. און ווען זיי האבן דאס געכאפט האבן זיי אפגעטראגן. זיי האבן, זיי האבן, מיר, ס'האט גענומען א רעקארד, איך ווייס נישט ווי לאנג די damage וואס זיי האבן דארט געטון איז, אבער זיי האבן געהארגעט משמע דא שווערע שווערע טויזענטער מענטשן, אבער למעשה, you gotta give them credit, better late than never, They got the memo אז יוחנן נוצט זיי סך הכל צו זיין זיינע שלעגערס, און אלע negativity וואס איז דא blame ט ער אויף זיי. Right? ווייל די fact לאמיר זאגן אז מ'האט געהארגעט יהושע בן גמלא און חנן בן חנן, וועמענס fault איז עס? ס'איז נישט יוחנן'ס fault, יוחנן וואלט קיינמאל נישט געטון אזא זאך. So basically יוחנן נוצט זיי צו וואשן זיין צו וואשן זיין הענט. און ווען זיי האבן דאס געכאפט זענען זיי אפגעטראגן. זיי האבן געעפנט די תפיסה, זיי האבן ארויסגעלאזט אלע מענטשן, 2000 מענטשן זענען געווען דעמאלטס אין תפיסה. און וואס איז זייער אינטערעסאנט איז אז די 2000 מענטשן זענען ארויס פון ירושלים. ווי זענען זיי געגאנגען? So זיי זענען געגאנגען צו join ען א פלוני וואס הייסט שמעון בר גיורא. יעצט, מ'גייט באלד רעדן פון דעם בר גיורא, נאכנישט. אבער על כל פנים, די 2000 מענטשן, ס'איז זיי, וועגן דעם איז משמע דא, וואס זאג איך די detail? ווייל ס'געט דיך אן idea וועם זיי האבן arrested אין די first place. ס'איז נישט געווען קיין random arrest. זיי האבן arrested א גאנצע עולם, און די גאנצע עולם נאך זיי זענען ארויסגעגאנגען זענען זיי זענען אלע געגאנגען join ען א צווייטע מאפיאנער, איז ס'איז indicative אויף אז דאס איז, פשט אזוי, ס'איז משמע אז די killing איז געווען indiscriminate, אבער די arrests זענען נישט געווען indiscriminate. די arrests איז געווען מיט א געוויסע חשבון. זיי האבן געוואוסט ווער threaten זיי אויף א געוויסע מצב, און און בקיצור. למעשה, די דומי'ן זענען ארויס, אבער ס'האט גארנישט געהאלפן. ווייל יוחנן למעשה, איינמאל ער האט באקומען זיין reign, איינמאל ער האט באקומען קאנטראל, איז ער אין קאנטראל. און און ער לייגט דא אראפ די. So יוחנן איז יעצט די boss אין ירושלים, און און ווייטער ער איז ממשיך אזוי ווי פריער, ער הרג'עט, ער רצח'עט, ער זאגט דא, רבי ער גייט אריין אין די details פון געוויסע מענטשן וואס זענען געווען באקאנטע fighters פאר די אידן קעגן די רוימים אלע יארן, און וואס וואס ער וואס יוחנן האט זיי געהארגעט, basically יוחנן האט געהארגעט anyone וואס איז געווען א threat, right? ווער איז א threat? Any accomplished מענטש, any רייכע מענטש, any מענטש וואס קומט פון א גוטע משפחה, any כהן, right? די אלע מענטשן זענען געווען א threat און פון זיי איז ער פטור געווארן. יעצט איז. So ער זאגט אזוי, at this point, Vespasian האט שוין געטון גענוג damage אינדרויסן פון ירושלים און ער איז געווען גרייט בעצם צו besiege ן ירושלים. און זיינע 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 חברה זאגן אים אז משוגע אונז האבן דאך א געוואלדיגע opportunity דא, ווייל יעצט איז דא א civil war אין ירושלים, די עולם הרג'עט זיך דארט, לאמיר אריינגיין און לאמיר דא יא לאמיר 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 דא נעמען advantage פון די situation. איז זאגט זיי Vespasian דארט, זאגט ער משוגע דארפסטו זיין, איך פארשטיי נישט פארוואס. די למעשה קיינער טוט נישט אונזער ארבעט אזוי גוט ווי זיי טוען אליין. און איך מיין די line איז כמעט די perfect line צו קענען בעצם משדר זיין וואס חזל זאגן וועגן שנאת חינם איז חרוב געווארן בית המקדש. Meaning די רוימים זאגט דא, איך קען אים fight ן אבער ס'איז א שאד, ער טוט עס, ער fight, ער fight אים סאך בעסער ווי איך fight אים, פארוואס זאל איך אים fight ן? ווייל למעשה ער זאגט אזוי, חוץ פון דעם וואס יעצט איז ער נישט busy באפעסטיגן די חומה, ער איז נישט busy מאכן געווער, ער איז נישט busy מאכן א army, ער איז נישט busy gather ן עסן מיט וואסער מיט אלע זאכן וואס מ'דארף טוען פאר א siege. So ערשטנס דאס טוט ער נישט און צווייטנס ביידע זייטן הרג'נען מיינע שונאים. איז אויב אזוי איז מחיה, לאז זיי טון זייער damage ווי לאנג זיי קענען. So ווי לאנג זיי ארבעטן פאר אונז לאמיר זיי לאזן ארבעטן. און באמת דאס דאס מיין איך איז ממש eye opening. דאס איז די די יא anyway. So דאס איז so זיי ווארטן אינדערויסן. יעצט איז אזוי. וואס געשעט יעצט איז אז יוחנן איז אזא tyrant אז זיין אייגענע movement האט זיך האט זיך אפגעבראכן פון אים, right? So דאס איז expected. וואס גייט געשען איז אז ער בעצם איז אנגעקומען צו זיין די באלעבאס פון אלע מורדים דא, און די מורדים האבן אים קיינמאל נישט ממנה געווען. ער האט זיך basically אליין ממנה געווען. ער האט זיך ער האט זיך ממנה געווען ווייל ער האט געטראפן א גוטע opportunity ווען זיי האבן אים געדארפט, ווייל זיי זענען געווען איינגעשפארט אין בית המקדש, און ער האט זיי בעצם געגעבן די שליסל ארויסצוגיין, אבער מיט דעם האט ער זיך געהאלטן בעסער פאר זיי, און ער האט זיי אנגעהויבן נוצן. און נישט נאר אזוי, ער האט זיי אנגעהויבן נוצן, ער האט אנגעהויבן טון זאכן אן votes, ער האט אנגעהויבן impose ן זיין ווילן אויף זיי, און at certain point האבן זיי אפגעמאכט חלאס, אונז קען מיר נישט דעם מענטש, און יעצט איז so זיי האבן, so זיי האבן זיך אפגעטיילט פון אים. ס'איז א ריזיגע עולם, מסתם די majority פון די radicals האבן זיך אפגעטיילט פון די, וואס גייסטו זיי יעצט רופן, די uber radicals. Right? So דו האסט יוחנן, so יעצט האסטו אין ירושלים דריי parties. דו האסט יוחנן, מיט זיין group פון extreme טעראריסטס, נאכדעם האסטו general טעראריסטס, און נאכדעם האסטו די עולם אין ירושלים, וואס זיי זענען moderate מורדים, right? ווייל זיי זענען מורדים, דאס איז דאך יהושע בן גמלא, אינטערעסאנטע נקודה, יהושע בן גמלא, זיין דרשה וואס ער האט דארט געזאגט אויף די חומה האט ער געזאגט אזוי, און איך מיין די ווערטער זענען זייער זייער אינטערעסאנט, ס'געבט דיך אביסל די temperature וואס דארט גייט פאר, איז יהושע בן גמלא זאגט אויף די חומה אזוי, ווען דו פרעגסט מיך ווען וואס איך האלט, איך וויל זיכער מאכן אז איך quote אים נישט wrong, אבער ער זאגט אז בעצם. הער די ווערטער דא וואס ער זאגט. אין זיין דרשה זאגט ער אזוי. איך האלט אז שלום איז בעסער פון טויט. אין אנדערע ווערטער, איך וואלט בעצם געהאלטן אז מען דארף נישט fight ן מיט די רוימען. שלום איז בעסער פון טויט. אבער נאכדעם וואס איך האב איך האב גע join ט די war, זאג איך יעצט אז ס'איז בעסער צו שטארבן א א א ער זאגט אזוי, meaning ער שטעלט זיך דא אויס, און ס'קען זיין דאס איז די general temperature אין ירושלים, פון די גאנצע movement פון חנן בן חנן יהושע בן גמלא, וואס ס'זעט אויס אז דאס איז די majority פון ירושלים, right? ווייל ס'זעט אויס אז די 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 radicals, אזוי ווי יוחנן און זיינע חברה, אדער אפילו יוחנן און זיינע חברה און די אנדערע חברה וואס האבן זיך אפגעטיילט פון יוחנן, זיי, meaning זיי זענען נישט די majority. יא דאס איז גאנץ קלאר, זיי זענען אפילו נישט מענטשן פון ירושלים אויך נישט, זיי זענען די מענטשן וואס זענען אריינגעקומען פון אלע ארומיגע פלעצער. על כל פנים, איז וואס יהושע בן גמלא זאגט אזוי, איך בעצם, איך האלט לכתחילה מ'וואלט נישט געדארפט fight ן, און דאס איז, דאס איז בעצם די position פון, פון, ס'איז משמע פון אלע moderates, יעצט איז זייער א moderate position, אז איך האלט אז מ'דארף מאכן שלום מיט די רוימען, אבער איינמאל מ'האט declare ט מלחמה, די רוימען גייען שוין נישט אננעמען אונזער שלום, איז יעצט דארף מען fight ן. יא דאס איז אביסל ווארשע געטא right? יא? פשט אזוי. רבי יוחנן בן זכאי, יא רבי יוחנן בן זכאי איז אבער נישט יהושע בן גמלא. meaning רבי יוחנן בן זכאי וויל יעצט אויכעט שלום. right? דא, ער זאגט דאס נישט. ער זאגט, פשט אזוי. ווען איך ווען איך האב ווען א chance אז מ'קען ראטעווען ירושלים, האלט איך אז מ'וואלט געדארפט מאכן שלום. נאר היות שוין דא דא א מרד און די רוימים גייען שוין נישט מאכן שלום at this point, גייען אונז שטארבן anyway. דארף מען גיין, גייען זיי אונז נעמען, גייען זיי אונז פאנגען. נו, איז איך וויל ענדערש שטארבן defend ן ירושלים, ווי שטארבן ערגעץ אין א prisoner camp. מיט shame און דאס. דאס איז זיין, דאס איז זיין, דאס איז זיין פערספעקטיוו. און דאס איז לכאורה די majority פון ירושלים. again, דאס איז וואס איך זאג. ס'איז דא אין, דאס דארף מען צוריק גיין. די עולם אין ירושלים איז ברוגז אויף די רוימען, זיי ווילן פטור ווערן פון די רוימען. זיי זעען די רוימען אלס אלס די ultimate problem, וועגן דעם ווילן זיי מורד זיין. אבער די טעראריסטן וואס ווילן נישט קיין law and order, און זיי זיי ווילן, זיי זענען סתם מחריבי הקרתא ווי די גמרא רופט זיי, זיי זענען, זיי זענען, זיי זענען סתם א פראבלעם. פיין. יעצט איז אזוי. ווי זעמיר דא? איין מינוט, לאמיר זען וואס איך האב דא געשריבן. וואס ווילסטו? okay, זע ארויף. so איז אזוי. איז ניין דאס איז דאס האבן מיר שוין געזען. okay. פראבלעם איז איך קען אפילו נישט ליינען וואס דא שטייט. ניין. that's it, כ'האב נישט געשריבן מער, כ'מיין כ'האב געשריבן מער. פיין, so יעצט וואס געשעט איז אזוי. יעצט. אה, פיין, דא האלט איך. יעצט איז אזוי, די געגנט פון מצדה, ים המלח, יענע גאנצע געגנט, איז דא איז דא די, מ'קען זיי רופן די סיקריקים. זיי זענען, מ'דארף דאך, אונז האלט מיר איין אינטשעדוסן מער מער מענטשן וואס אונז אלע רופן מיט די זעלבע נעמען. אבער לאמיר פשוט כאפן וואס ווי אונז שטיי מיר יעצט. אונז שטיי מיר יעצט אזוי, אז אין אין די אין די אין די בית המקדש איז אזוי, all the way אינעווענדיג, all the way אינעווענדיג איז, וואס הייסט all the way אינעווענדיג? אין די עזרה. יא, אין די עזרה איז, so די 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 מלחמה יעצט איז צוטיילט אין די שטאט, הר הבית, און אין די עזרה, און אלע דריי fight ן, right? אלע זענען אין דריי אנדערע parties. אין אין די עזרה זענען זענען יוחנן'ס חברה, מיין איך, יא? אין די עזרה זענען יוחנן'ס חברה, אויף הר הבית זענען די rebels האבן זיך אפגעטיילט פון אים, און אין ירושלים איז די רעסט פון די עולם. יעצט די רעסט פון די עולם האט נישט קיין leadership למעשה, פארקערט די רעסט פון די עולם איז אונטערדריקט אונטער די reign of terror וואס דא גייט פאר מצד די ביידע חברה. און די אמת איז at this point יעצט זאגט ער אז ביידע חברה compete ן, ביידע פון די groups compete ן ווער קען גנב'נען מער ווער קען רצח'נען מער, basically ווער קען נעמען מער advantage פון די פאלק, ס'איז כל דאלים גבר אויף א grand scale. יעצט אזוי, א מינוט ארויסגיין פון ירושלים, אינדרויסן פון ירושלים, דאס איז אין אידומעא wherever ס'איז, איז דא crime אויף א געפערליכע אופן, ממש אויף א שרעקליכע אופן, און דארט אין מצדה איז דא די גרויסע סיקריקים דארט, און וואס איז יעצט געשען איז, אז ס'דא א fellow וואס הייסט שמעון בר גיורא, איז דער שמעון בר גיורא, ער האט נישט די, נישט די charisma, און נישט די shrewdness פון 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 יוחנן. מגוש חלב, אבער ער האט אנדערע gifts, ער האט א, קען זיין ער האט יא charisma, ער איז נישט shrewd אבער האט charisma, דאס איז די נקודה, ער איז נישט shrewd ווייל יוחנן איז א backstabber, right? איז א איז א דורכגעטראכטע מענטש, ער טראכט, ער גייט מאכן זיין move, ער שפילט ביידע זייטן, right? דאס איז וואס יוחנן טוט. שמעון טוט דאס נישט, שמעון איז א איז א, שמעון האט א געוואלדיגע charisma, און שמעון איז א populist, אזוי דאס איז מורא'דיג שטארק משהו, ער איז א populist, so ער רעדט צו די עבדים, צו די ארעמע מענטשן, צו די מענטשן וואס זענען disadvantaged, disenfranchised מענטשן, און די אמת איז דא at this point איז דא אסאך מענטשן זענען וואס זענען אזוי ווייל ס'איז זייער א ס'איז דא זייער א hierarchical system, און ס'איז דא די מענטשן אין די bottom זענען בפרט אפילו נישט פון עבדים, אבער סתם אזוי, meaning חנן בן חנן זאל זיין געזונט און שטארק, אבער. די leadership פון סוף בית שני איז נישט עפעס מורא'דיג. אפילו אונז קוקט מיר זיי אן ביחס צו יוחנן, ביחס צו די אנדערע חברה זענען זיי גרויסע צדיקים, אבער זיי זענען נישט. מענטשן אין ירושלים האבן אסאך pain. ס'איז געווען אסאך crime, ס'איז געווען אסאך, די elite האט גענומען advantage פון די שוואכערע עולם, און וועגן דעם שמעון מיט זיין populist message נעמט ער איבער די גאנ, אלעס אינדרויסן פון ירושלים basically ווערט זיינס. און ער מאכט א army פון 20 טויזנט מענטשן, און ער איז נישט א gangster, דאס איז די חילוק, יוחנן בעצם איז א gangster. יוחנן איז א איז א איז א שודד, איז א רויבער, איז א איז א איז א איז א נידריגע מענטש, און איז א איז א כל דאלים גבר, איז א gangster. שמעון בעצם קומט נישט אן מיט די גאנצע position פון א gangster. שמעון איז א קעניג. ער טוט זיך אן royally, ער מאכט א army, א מסודר'דיגע army, און מען גייט פון שטאט צו שטאט וואס איז available, ווייל ס'דא אסאך פלעצער וואס זענען אונטער די רוימען, און ער נעמט קאנטראל דערפון, און ער מאכט, און ער האט א ריזיגע army, און ער גייט צו אדומיה, ער וויל מאכן א מלחמה מיט זיי, למעשה זיי fight ן צוריק מיט אים, זיי האבן א ריזיגע מלחמה דארט, back and forth, למעשה איז דא עפעס א שייגעץ שטיק וואס איינער מאכט דארט אז אז די די אידומיענס האבן געכאפט אז דער שמעון איז on their heels ווייל ער האט איינמאל געמאכט א מלחמה ער האט געברענגט 20 טויזנט מענטשן זיי האבן געברענגט 25 טויזנט people למעשה די אידומיענס were safe זיי האבן אים אוועק געפושט אבער זיי האבן געכאפט אז שמעון וויל זיי האבן וויל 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 fight ן מיט זיי האבן זיי גענומען איינעם און ער איז געווען זייער spy אריינצוגיין אין שמעון'ס קעמפ און פרובירן צו טאפן וואס דארט גייט פאר וואס האט ער געטון פארשטייט זיך ער איז געגאנגען צו שמעון און האט געזאגט הער מיך אויס איך קען דיך איבערגעבן די גאנצע זאך, מארגן איז עס דיינס. וואס איז געשען? ער איז צוריקגעגאנגען צו די אידומיענס, ער האט זיי פארקויפט אז שמעון קומט מיט מיליאן מענטשן, און אויב מען געבט זיך שטערט אונטער די צרות, basically מען האט געעפנט אלע טירן, מען האט אים אריינגעלאזט, און אזוי האט ער עס איבערגענומען אן קיין, אן, basically אן קיין איין bullet איז דאס. איז basically שמעון יעצט קומט אן tremendously powerful. יעצט ער וויל power, דאס וויל ער, ער וויל power, ער טענה'ט אז ער איז די leader פון כלל ישראל at this point, און די radicals אין ירושלים זענען זייער נישט happy מיט דעם, ווייל ער threaten ט זיי, ווייל ער וויל בעצם, ער וויל נעמען קאנטראל פון די גאנצע, נישט נאר פון די crime syndicate, אבער ער וויל נעמען קאנטראל פון, פשט אזוי, די general populace אין ירושלים האט נישט קיין leadership, so ער threaten ט קיינעם נישט מצד דעם, ווייל זיי האבן נישט קיין leadership, זיי זענען סתם צוקלאפטע מענטשן. מען האט געהארגענעט חנן בן חנן, מען האט געהארגעט יהושע בן גמלא, מען האט געהארגעט די אלע aristocrats האט מען געהארגעט, so זיי האבן שוין נישט קיינעם. so וועם threaten ט ער? ער threaten ט יוחנן וגוש חלב. so שמעון, so יוחנן שיקט ארויס זיינע חברה, און זיי כאפן אוועק שמעון'ס ווייב, זיי kidnap ן איר. ער ווערט furious אויף דעם. און ער, און basically וואס ער טוט איז, ער besiege ט ירושלים. ער besiege ט ירושלים, און יעדער מענטש קומט ארויס פון ירושלים, שניידט ער אפ די הענט און פיס און שיקט אים צוריק אריין אין שטאט. so אנשטאט צו הרג'נען, ער הרג'עט אויכעט מענטשן, אבער אנשטאט צו הרג'נען, ער וויל traumatize ן ירושלים. און וואס ער טוט איז אז יעדער מענטש, מען דארף דאך נעמען עסן, ווי באקומט מען עסן? יא, די רוימען זענען נאכנישט דא, so ס'איז נאכנישט דא קיין siege אין די sense. so ווי באקומט מען עסן at this point? מען באקומט עסן פון אינדרויסן פון שטאט. יעדער מענטש וואס גייט ארויס באקומען עסן, קומט צוריק אן קיין הענט און פיס. און און למעשה ס'טוט וואס ס'דארף אויפטון, psychological warfare, און זיי שיקן אים צוריק זיין ווייב. געהאלפן האט עס נישט, און ער איז דארט געבליבן, און יעדע מענטש ארויס פון ירושלים האט ער געהארגעט. So יעצט איז די מענטשן אין ירושלים זענען stuck, ווייל יוחנן מאכט א חורבן אין ירושלים, די אנדערע מורדים וואס fight ן מיט יוחנן מאכן אויך, ביידע compete ן ווער ס'קען מאכן א גרעסערע חורבן, שמעון מאכט א חורבן אינדערויסן, anyone וואס וויל אנטלויפן פון ירושלים at this point הרג'ט מען אדער אויף די וועג ארויס ביי די ביי די חברה אין ירושלים אדער פון די חברה וואס זענען שוין אינדרויסן. It's impossible situation, די חברה האבן געוויינט basically, זיי האבן געדאוונט אז די רוימער זאלן אנקומען. דאס איז די sad situation, at this point די אידן אין ירושלים האבן געדאוונט די רוימער זאלן אנקומען, און זיי האבן נישט געקענט חלומ'ען פון עפעס בעסער ווי די רוימער זאל קומען און זיי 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 ראטעווען פון פון די siege פון שמעון און פון יוחנן. וואס איז דא געשען? געשען איז אזוי, און דאס איז classic, ווען ווען זאכן deteriorate ן איז בדרך כלל וואס מען טוט איז דאס איז אזוי ווי מען ברענגט אריין די קעץ צו solve ן די מייז, און די פראבלעם איז אז ער create א גרעסערע פראבלעם ווי די מייז האבן originally געמאכט. דאס איז בעצם די פראבלעם אסאך מאל. So די חברה אין ירושלים טראכטן, די אנדערע מורדים, זיי ווילן דאך פטור ווערן פון יוחנן, ווייל יוחנן איז א tyrant, און ער טאקע איז, meaning יוחנן איז די worst. So אויב ער איז די worst, שמעון קענט בי ווארסט דען אים. So וואס גיימער טון? די solution צו די פראבלעם איז זייער פשוט, אונז גיימער אריינברענגען שמעון, און finish, די שמעון האט פטור ווערן פון יוחנן. עס איז nothing, גארנישט קען נישט זיין ערגער פון יוחנן. ברענגען זיי אריין שמעון. וואס געשעט יעצט? שמעון קומט אריין, שמעון האט א army מיין איך פון forty five thousand people, ער קומט אריין קיין ירושלים, און און he doesn't care for anyone, דאס איז די פראבלעם מיט אים. פשט איז אזוי, ער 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 האט א מורא'דיגע attractive message, דאס זעט מען, ער האט, ער איז אנדערש ווי סתם א gangster, ער האט א געוויסע message, ער האט א געוויסע message אז די עבדים דארפן, ער משחרר די עבדים, ער זאגט אז די עניים גייען האבן א equal whatever, ער איז זייער זייער populist, א Bolshevik revolution of sorts, ער קומט מיט אזא מין message און דאס איז זייער attractive, און וועגן דעם אלע צוקלאפטע מענטשן ווי סתם וועגן דעם פארשטייסטו פארוואס די originally די 2000 מענטשן זענען געלאפן צו אים, זענען מסתם געווען low class מענטשן וואס מען האט געהאט איינגעזעצט, איז די low class איז attracted צו אים, אבער ער ער care ט נישט פאר קיינעם, ער קומט אן קיין ירושלים איז די די מענטשן וואס האבן אים originally אריינגערופן, ער האט גע fight מיט זיי, ער איז נישט דא געווען צו געבן כבוד פאר קיינעם, און יעצט איז געווארן א situation וואס איז basically די situation was so bad, און עס איז געווארן basically צען מאל ערגער, ווייל ווען דו נעמסט א factor אזוי ווי שמעון וואס איז א שלעכטע זאך ווען ער איז אינדערויסן, דו ברענגסט אים אריין אינעווענדיג, איז יעצט נישט מעגליך צו לעבן מער אין ירושלים. און און מענטשן פרובירן צו אנטלויפן, מען הרג'ט זיי אין די גאסן, מען קען נישט אנטלויפן, anyone וואס האט any וועג ארויסצוגיין פון ירושלים איז זוכט צו אנטלויפן, אבער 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 מען קען אפילו נישט אנטלויפן, מען קען גארנישט טון. און. So יעצט meaning so יעצט ווי ס'גייט איז אז יוחנן איז אין די בית המקדש, זיינע חברה וואס זענען אמאל געווען part פון זיין movement האבן declared war אויף אים, זיי האבן גע'גנב'עט אלע זיינע געלט, זיי האבן גע'גנב'עט אלע זיינע resources, ער איז געווען אין עפעס א פאלאץ, היות מ'האט אים צוריק אריינגעשטעלט ווייל יוחנן originally איז געהאט ארויסגעקומען פון די בית המקדש, ער איז געווען, ער האט געהאט עפעס א פאלאץ, כ'ווייס א Herodian פאלאץ, whatever פאלאץ ער איז געווען אין. למעשה זיינע חברה וואס האבן זיך אפגעטיילט פון אים, האבן אים האבן אים צוריק אריינגע chase ט אין די בית המקדש, זיי האבן גענומען אלע זיינע געלט, אלע זיינע אלע די גניבות וואס ער האט געמאכט וואס ער האט גע'גנב'ט פון די גאנצע שטאט, האבן זיי יעצט גענומען. יעצט קומט שמעון אן, so יעצט איז again, יעצט איז דא דריי parties. ס'איז נאכאמאל דא דריי parties. און ירושלים איז נישט איינער פון זיי. Right? דו האסט בר גיורא אינדרויסן, יוחנן אינעווענדיג, און די חברה וואס האבן זיך אפגעטיילט פון יוחנן אונטער די leadership פון אלעזר, אלעזר בן וואס? אלעזר בן שמעון הייסט ער, אלעזר בן שמעון and co לאמיר עס רופן, so האסטו יעצט יוחנן אינעווענדיג, אלעזר אינדערמיטן, און שמעון אינדרויסן, און יעדער איינער זיי fight ן, right? So ביידע, so אינמיטן fight אין ביידע directions, און ווען ער, so ס'אלעס גייט דא. יא, און דאס אלץ געשעט אין די בית המקדש, right? Meaning, די אינעווענדיג רעדט מען די אינעווענדיג אין די בית המקדש, די אינדרויסן רעדט מען אינדרויסן בית המקדש, און די גאר אינדרויסן איז אין די שטאט. און דאס איז די situation פון ירושלים. יעצט, און at this point, דאס איז די famous line וואס די גמרא אין גיטין זאגט, אז אז די די ס'איז געווען עסן אין ירושלים וואס האט געקענט last ן 20 יאר. Meaning ס'איז געווען אויף אויב ס'גייט קומען א siege, ס'איז געווען silos פון עסן וואס מ'האט געקענט פיטערן די שטאט פאר זייער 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 א לאנגע צייט. און דעמאלטס אין די fights, די inner fightings וואס יעדער איינער פרובירט צו האבן קאנטראל, האבן זיי פארברענט די האבן זיי פארברענט די די silos, זיי האבן פארברענט די עסן reserves. יעצט אזא שטאט אן קיין עסן reserves, איז דארף מען אפילו גארנישט טון, meaning ס'איז טויט, ס'איז טויט פאר דו האסט עפעס געטון, ס'איז ס'גייט אויסלויפן. און אזא זאך ווען ווען זיי האבן ווען צייט צו לעבן, און דזשאסיפוס זאגט אז לויט זיין judgment ווען זיי וואלטן ווען געהאט די עסן און זיי וואלטן געווען united. They could have kept the Romans at bay for years and years and years, פאר זייער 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 א לאנגע צייט. און דארפסט פארשטיין וואס דאס מיינט. דאס מיינט אז at a certain point, ס'איז דא בעצם, און דאס איז א גרויסע שאלה historically, אבער ער איז, די רוימים האבן נישט אנגעקוקט ארץ יהודה ווי א מורא'דיגע מורא'דיגע וויכטיגע פלאץ אין זייערע kingdom. פשט איז אזוי, ס'איז דא Germany, לאמיר זאגן Germania, ס'איז דא Gaul וואס דאס איז France, ס'איז דא פלעצער וואס זענען זייער וויכטיג פאר רוים, זענען ריזיגע פלעצער מיט tremendous amount פון resources, מיט סיי א ריזיגע פלאץ, ארץ יהודה פון אלע פלעצער אין די וועלט איז נישט militarily די most strategic, די coast איז important, קען נישט זאגן די coast איז important, אבער ארץ יהודה, ארץ יהודה איז נישט עפעס מורא'דיג, און ווען זיי קענען ווען אונז זאגן מיר אז וועגן וועגן שנאת חינם איז חרוב געווארן די בית המקדש, מען דארף פארשטיין אז דאס איז אויף א מורא'דיגע practical אופן. דאס וואס אונז אלע describe ן יעצט, דאס איז די אונז האבן, איך האב נישט דערמאנט די רוימים קיינמאל. און יעדער איינער פארשטייט אז די situation, א מענטש וואס וואוינט אין ירושלים, און ער און און ער ליידט, ווייסט איך מיין, ווען איין טאג האט ער ליידט ער פון שמעון, איין טאג ליידט ער פון אלעזר, און איין טאג ליידט ער פון יוחנן, און אלע דריי האבן נישט קיין שום פראבלעם אים צו הרג'נען, און זיי גייען אים הרג'נען by the way. אויב ער walk ט ארויס מיט זיין בערזל גייט מען עס אים אוועק נעמען, אויב ער walk ט מיט זיין קינד גייט מען אוועק כאפן זיין קינד, אויב ער דאס, מען גייט אים, ער describe ט אז די חברה פלעגן שיכור'ן און ניאוף, עבודה שפיכות דמים גילוי עריות אויף א שרעקליכע שרעקליכע אופן. און דאס איז דאס איז די situation אין ירושלים, ווי קען עס ווערן, ס'איז נישטא קיין ערגער פון דעם, און דאס אלץ געשעט אין די בית המקדש, ווען מ'רעדט אז די בית המקדש איז חרוב געווארן, בית המקדש איז נישט חרוב געווארן ווען די פייער האט געברענט, דאס איז בעצם, מ'האט כמעט אויסגעלייזט די בית המקדש at that point, דאס איז וואס איז אזוי sad וועגן דעם, אזוי ווי דו פארשטייסט אז ווען די רוימער האבן איבערגענומען ירושלים אין א וועג, דאס האבן די מענטשן עס אליין געזאגט, זיי האבן געבענקט אז די רוימער זאלן אנקומען זיי פשוט אויסלייזן פון די tyranny וואס דא גייט פאר. So די שנאת חינם דא איז געווען אזוי extreme, יעצט נעם עס ווען דו פרעגסט זיי צו ס'איז שנאת חינם, אוודאי זאגן זיי נישט אז ס'איז שנאת חינם. און זיי האבן סיבות, מיינסט זיי האבן נישט קיין סיבות פארוואס זיי האבן פארברענט די silos? איך וויל נאר זאגן איין footnote צו די גאנצע שיעור. אונז rely ען דא אויף דזשאסיפוס וואס האט פיינט יעדע מענטש וואס מ'האט דא גערעדט פון personally. האט פיינט יוחנן, האט א personal vendetta קעגן אים, האט פיינט שמעון, און האט פיינט האט פיינט די אלעזר, האט זיי אלע פיינט. יעצט, מ'מוז נישט זיין אזוי אזוי meaning, מ'דארף אלעס אראפנעמען א שטאפל. ווייל אפילו אונז האבן געזאגט אז יוחנן איז א געפערליכע gangster, קען זיין יוחנן זוך איך נישט דאס. שמעון זעט אויס ווי ער connect מיט די עולם. אין מה לעשות. עס זעט אויס ווי עפעס איז דא דארט. און און יעצט צו מען קען פארענטפערן פארברענען silos, again, אין די global picture איז עס זייער שווער דאס צו פארענטפערן. עס איז די ערגסטע זאך. כ'מיין דו שיסט דיך אליין אין די פיס. כאפ אליין, אויב דו גייסט דא מנצח זיין האסטו דיך אליין געשאסן אין די פיס. ווייל אונז אלע ווייסן מיר at this point די רוימים קומען. עס איז נישט קיין שאלה צו די רוימים קומען אדער נישט. So דו פארברענסט די silos און דו האקסט אונטער די חומות און דו מאכסט אלע defenses vulnerable, you shooting yourself אין די foot. וואס איז דיין פלאן? וואס ווילסטו? ווייל דו ווייסט וואס גייט געשען ווען די רוים גייען אנקומען, גייען די אלע חברה זאגן okay, we have to put our differences aside, מיר דארפן ארבעטן. די פראבלעם איז that is so late, ס'איז אזוי שפעט. די רוימים זיצן דא אינדערויסן וועספעזשן קוקט און טיטוס און די חברה ווארטן און דו טוסט זייער ארבעט יעדן טאג. דו קענסט נישט יעצט קומען נאך איך ווייס ווי לאנג זאגן okay יעצט לאמיר מאכן שלום און יעצט let's figure it out. It's too late now. So ווען so שנאת חינם איז נישט קיין זאך ווי דו קענסט ארבעטן אויף פאר א פראקטישע סיבה. פראקטיש זיך אויסקומען מיט יענעם, פראקטיש זיך אויסקומען איז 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 it's too late. פשט איז מען דארף ארבעטן אויף א אז און אויך זיך אויסקומען מיט איינער וואס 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 threaten ט דיך נישט, וואס bother ט דיך נישט, אדער לאמיר זאגן ער bother ט דיך נאר אין ביזנעס. So לאמיר זאגן ס'איז דא איינער וואס bother ט דיך אין ביזנעס און דאס, אבער אין אידישקייט דאס וועל איך קיינמאל נישט טון. דאס איז א גרויסע פראבלעם, ווייל פון די שנאת חינם וואס אונז רעד מיר דא, וואס איז וואס די שנאת חינם? ס'איז געווען אזוי, ס'איז דא צדוקים, ס'איז דא בייתוסים, ס'איז דא איסיים, ס'איז דא פרושים, אין די פרושים איז דא בית שמאי, איז דא בית הלל, איז בית שמאי בית הלל, איך האב נישט, איך בין נישט אריין אין דעם, איך גיי ווייטער נישט צופיל אריין אין דעם, אבער ס'איז דא גאנץ גוטע ראיות צו זאגן אז די קנאים וואס אונז רעד מיר דארט וואס זענען דארט stuck אין די בית המקדש, זיי זענען אין א גרויסע sense קען זיין בית שמאי, א שריים פון בית שמאי, איז דא איז דא איז דא נעמען וואס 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 איז דא נעמען אין חזל וואס זענען attributed צו גדולי בית שמאי, וואס זענען דא attributed צו, למשל, איך געב א קליינע דוגמא, דזשאסיפוס זאגט אז אז די די leader פון פון כ'מיין אידומיה, איך וועל דארפן צוריק גיין, און איך ווייס נישט צו די עולם איז אינטערסירט אבער too bad. ווי לאנג גיי איך שוין? איינער קען זעהן דארט ווי לאנג איך גיי? א מינוט און צען מינוט. א מינוט און צען מינוט, okay. א מינוט און צען מינוט איז נישט אזוי שלעכט. ווי איז די ווי איז די דאס? איך גיי עס טרעפן, עס איז די end פון book three מיין איך. איין מינוט. okay, דא שטייט, סתם איך געב א דוגמא. okay, איך ווייס נישט ווי עס צו טרעפן, anyway. על כל פנים. על כל פנים איז אזוי, איז ס'איז דא ideological differences, עס איז דא עכטע גרויסע שאלות, ס'איז די ווארט פון שנאת חינם איז נישט צו קענען האבן א relationship מיט איינעם וואס דו פארשטייסט דיך מיט, די קונץ איז צו קענען בעצם מאכן א understanding צו פארשטיין וואס איז די נקודה, וואס איז די טענה דא וואס אונז פון פון 1900 יאר שפעטער אונז זיצט מען אונז judge מען מורא'דיג שטארק די מענטשן, right? שמעון בר גיורא, אלעזר בן אלעזר בן שמעון, און ווי הייסט דער דריטער דארט? יוחנן, יוחנן גוש חלב. זיי זענען די דריי חברה וואס זענען יעצט אין ירושלים פאר די רוימער קומען. זיי האבן חרוב געמאכט ירושלים פאר די רוימער זענען אנגעקומען. זיי האבן חרוב געמאכט ירושלים פאר ירושלים איז חרוב געווארן. יא. גברא קטילא קטיל בעצם. אבער אונז judge מיר זיי ווייל בהמה וואס דו ביסט. דו פארברענסט א silo וואס דו דארפסט אליין עסן. איז די שאלה איז בעצם כלל ישראל דארף אייביג האבן די הבנה אז אז די איינציגסטע וועג ווי אזוי מען גייט מען גייט ארויסקריכן פון די גאנצע פראבלעם, די גמרא זאגט אז ראשונים שנתגלו קלונם נתגלו קיצם, אחרונים שלא נתגלו קלונם לא נתגלו קיצם. יא ס'איז לא נתגלו קלונם. וואס איז לא נתגלו קלונם? ווען דו זאגסט א מענטש הער מיך אויס, דיין עבירה איז, איך געב דיך א checklist, דאס זענען דיינע עבירות, דאס זענען די עבירות, fix עס. נאכדעם איז דא, פשט איז דא עפעס אין די קורס, דא שנאת חינם, וואס איז וואס איז? איך קען דיר נישט זאגן וואס איז, ווייל די אמת איז דו קענסט מיך פארענטפערן. יענער איז א צדוקי, יענער איז רעפארם, יענער איז א ציוניסט, יענער איז א דאס, מיט יענעם איינעם וועסטו האבן א תירוץ, און די אמת איז, קען זיין דיינע תירוצים זענען justified, די פראבלעם איז איך האב נישט קיין טענות אויף דיך, דו קוקסט מיך אן כאילו איך האב טענות אויף דיך, איך האב נישט קיין טענות אויף דיך, איך זאג דיך אז אויב דו פארברענסט די silo מיט א גוטע תירוץ גייסטו שטארבן, that's it, ס'איז א consequence, איז אויב אזוי ווען דו רעדסט נישט מיט יענע איד ווייל יענער איז א איז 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 נישט קיין גוטע איד, ביסט גערעכט, ווייסט ביסט גערעכט, אבער דו ווייסט גייסט גייסט בלייבן אין גלות. ווייל דו קענסט נישט ארויסגיין, דו קען, מען קען נישט דא ארויסקריכן ווילאנג כלל ישראל נישט דא עפעס א, ס'איז נישט קיין עונש, איך איך punish דיך נישט, אבער ווילאנג דו האסט, ווילאנג דו האסט גוטע סיבות פארוואס דו קומסט זיך נישט אויס מיט האלב כלל ישראל, גייסטו בלייבן אין גלות ווייל דו פארברענסט דיין אייגענע silo, that's it. דו פארברענסט די אייגענע עסן וואס דו האסט, דו ביסט נישט, דו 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 ברענגסט נישט צוזאמען וואס מען דארף טון, און finished, און איז נישט דא, יו קענט שוגער קאוט איט, און דאס איז א זאך וואס יעצט איז תשעה באב, יעצט די צייט וואס מען דארף טראכטן פארוואס די בית המקדש איז חרוב געווארן, איך גיי נישט זאגן אהבת חינם, איך ווייס אפילו נישט ווי די ווארט אהבת חינם מיינט, סתם ס'מאכט מיך נערוועז די ווארט אהבת חינם, אבער פשוט ווייל איך פארשטיי נישט וואס ס'מיינט, אבער אבער מען דארף plain, מען דארף פארשטיין אז אונז אונז זעמער אין די זעלבע boat מיט יעדע איד, און די איינציגסטע וועג ווי אונז גיימער ארויסקריכן פון גלות איז צו האבן א א א א א כפנים צו נישט פארברענען א צווייטע איד. that's it. נישט fight ן א צווייטן, מען דארף טון וואס מען דארף טון. again, וואס איז די פראבלעם? די פראבלעם איז אויף יעדע זאך איז דא גוטע תירוצים. ס'איז טאקע דא גוטע תירוצים. איך האב נישט קיין תירוץ, איך קען נישט solve ן גאנץ כלל ישראל'ס problems יעצט. איך קען טאקע נישט. און די אמת איז, איך ווייס נישט צו anyone קען solve ן כלל ישראל'ס problems. אזא זאך דארף א culture change. א culture change, meaning, דאס, דו קענסט נישט זאגן פאר א מענטש, טו אזוי און טו נישט אזוי. אבער ווען ווען איז דא א culture change? trauma, אזעלכע מיני זאכן שאפן א change. אז עפעס געשעט, לאמיר זאגן מ'זעט די רוימים אינדערויסן, דעמאלטס וועט אלעס מוזן פאלן אין פלאץ. so אזא מין זאך, ווען כלל ישראל האט א גרויסע פראבלעם, ווען ס'איז דא א October seventh אדער ווען ס'איז דא א שואה, איז דעמאלטס פלוצלינג זעצן זיך אוועק די רעפארם מיט די מיט די ארטאדאקסן, און מ'זאגט okay, וואס גיימער דא טון? מ'גייט מאכן א rally קעגן די נאציס אין ניו יארק? מ'גייט נישט. מ'גייט מאכן א מ'גייט מ'גייט מאכן מ'גייט רעדן מיט אייכמאן? דארט האט זיך יעדער געזעצט ביים טיש צוזאמען. פארוואס? ווייל מ'מוז. די פראבלעם איז אז מ'קען דאס נאר טון ווען אייכמאן איז דא און ווען טיטוס איז דא. so דאס איז די גרויסע, דאס איז די גרויסע challenge דא. די challenge וואס אונז דארף מיר טון איז, איך מיין אבער אז יעדער דארף אנהייבן פשוט צו קענען דערהייבן זיין אייגענע ווייב און קינדער, און זיינע אייגענע ברודערס און שוועסטערס און שוואגערס און שוועגערינס און עלטערן און קינדער, דארט דארף דארט דארף זיך עס אנהייבן. אויב מען קען אנהייבן מיט יענע level אז אז דו קענסט אוועקקוקן פון פון פון. מעג האבן, מען זאגט ערב יום כיפור ביי תפילת זכה זאגט מען אז איך בין מוחל יעדעם איינעם חוץ פון אויף תביעות וואס איך קען מוציא זיין ממון בדין. again, מוציא זיין ממון בדין איז שלום, איז נישט מחלוקת. יא, דאס איז אויסגעפונען על פי תורה פאר וועם די געלט באלאנגט. פיין. איך זאג נישט אז דארפסט מוותר זיין דיינע רעכטן וואס דו האסט. דו קענסט pursue ען דיינע רעכטן וואס דו האסט. און אזוי ווי איך האב געזאגט, איך גיי נישט יעצט assume ען צו זאגן אז איך קען solve ן דיין פראבלעם וואס דו האסט. איך קען נישט. איך קען אפילו נישט solve ן מיינע problems וואס איך האב. אבער איך ווייס וואס איך דארף טון. און און וואס מען לערנט, וואס איך נעם ארויס פון די גאנצע מעשה איז, אז די גאנצע ענין איז געווען ווייל מען האט מורא געהאט פון די גוים, מען האט מורא געהאט פון די רוימים, די רוימים האבן מחלל געווען די בית המקדש, די רוימים האבן געהארגעט innocent אידן, די רוימים האבן געטרויטן אויף אלע זאכן וואס זענען הייליג אויף אונז, און וואס איז געשען? אונז זעמיר געווארן, אונז זעמיר געווארן involved אין א fight, און אונז האבן מיר מחלל געווען 10 מאל מער ווי די רוימים האבן געקענט אמאל מחלל זיין. די ווען ווען וואס האבן די רוימים געטון? לאמיר יעצט צוריק גיין צו די 100 יאר וואס אונז האבן געשמועסט, וואס האבן די רוימים געטון? זיי האבן געטון terrible זאכן, זיי האבן מעמיד געווען א צלם בהיכל, מורא'דיג, ס'איז טאקע שלעכט, פאמפי איז אריינגע walk ט אין די קדשי קדשים, ווייסט וואס איז דא געשען? דא האבן זיי געהארגעט מענטשן אין קדשי קדשים, א איד האט געהארגעט א צווייטע איד אין קדשי קדשים. איז דאס געשעט? ס'געשעט איז אז דו גייסט ארויס אין א fight defend ן עפעס וואס איז הייליג. יעדער, קיינער הייבט נישט אן א מחלוקת ווייל ער גייט דא טון א שלעכטע זאך. די אלע מענטשן, קיינער דא האט נישט געזאגט פאר זיך, מין 2 יאר צוריק, 66, ווען ס'איז געווען פלארעס, און אלע אידן האבן גע suffer ט דעמאלטס, איז יעדער איינער האט פארשטאנען אז די רוימער זענען מחלל די בית המקדש, רוימער זענען מחלל כלל ישראל, מ'טרעט אויף אידן, מ'גנב'ט פון אונז, מ'דארף fight ן. די פראבלעם איז אבער, די רגע וואס ס'ווערט א culture פון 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 fighting, און וואס געשעט דעמאלטס? אז אז אונז האמיר געברענגט אויף זיך 10 מאל מער א חורבן ווי די רוימער וואלטן אמאל געברענגט אויף אונז. דאס איז די אמת. די די sad truth איז, אז ווען נישט די civil war וואלט געווען א בית המקדש. נישט קיין שאלה בכלל. historically קיינער האט נישט קיין ספק אין דעם. נישט חזל האבן א ספק אין דעם, נישט די historians האבן א ספק אין דעם, קיינער האט נישט קיין ספק אין דעם. so וואס למעשה האט חרוב געמאכט די בית המקדש איז, אז די פאקט איז אז ווען אונז האבן זיך אנגעהויבן fight ן האבן אונז מחל, און איך זאג צוויי זאכן, איך זאג א אז מען האט נישט אויפגעטון וואס מען האט געדארפט אויפטון מיט די גאנצע מחלוקת, און ב נאך פארקערט, די crimes וואס אונז זעמיר געגאנגען defend ן, אזוי ווי די אידומיענס האבן געהאט די הבנה, די epiphany, אז ultimately wow איך בין דא געקומען און איך האב איך בין guilty פון 10 דאס איז וואס געשעט, וואס געשעט איז אז דו גייסט ארויס מיט א holy war צו protect ן כלל ישראל, דו גייסט ארויס, דו דו קענסט נישט רעדן מיט יענעם, דו קענסט נישט דאס טון, whatever דיין מחלוקת איז וואס דו טוסט איז, און די פראבלעם איז אז דו ווערסט 10 מאל אזא שלעכטע מענטש ווי יענעם, דו האקסט אויף יענעם אז יענער איז אזוי, דו ביסט 10 מאל אזוי שלעכט ווי אים. און נאר דו האסט כל מיני excuses, יענער האט אויך כל מיני excuses, און וואס געשעט? מען ביידע fight, מען ביידע פארברענט זיך, און כלל ישראל פארלירט, די אייבערשטער פארלירט, די בית המקדש, און גארנישט. און נאכדעם זיצט מען תשעה באב. איז גארנישט. כ'מיין די עבודה איז אז יעדער זאל פארשטיין אז די גוים זענען boogeymans, און די אראבער זענען געפערליך, און די ציונים, יעדער איינער מיט זיינע רשעים. אבער דו קום דיך אויס מיט דיינע ארום און ארום, על כל פנים טו וואס דו קענסט טון צו זען אז ס'זאל נישט זיין קיין שנאת חינם, און צו זען, זע וואס דו קענסט טון, נאכאמאל, וואס דו ביסט עפעס אין קאנטראל פון די וועלט? ביסט נישט. אבער ס'איז נישט נאר מיט די משפחה, ס'איז דא א culture change, culture, culture איז די שווערסטע זאך צו change ן, ווייל culture איז איז, מ'קען נישט, culture דארף try ען, די אייבערשטער זאל העלפן, די אייבערשטער זאל אונז אפהיטן, על כל פנים, די אייבערשטער זאל העלפן אז, כ'מיין מ'האט שוין, אונז האבן געלערנט אונזער lesson, און אונז זעמיר גרייט על כל פנים, די אמת איז, כ'בין זיכער, די אייבערשטער וועט שיקן די ישועה, איז we'll rally around it, ס'וועט נישט זיין גרינג, אבער איך האף אז we'll rally around א גוטע זאך אויך, ממילא ווי מיין איך.